Аламай күн сыламын үнүмүк күн үтүө булуқтун ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа саҥа күн биэрии сарсыардааҥҥы үлэтин саҕалыыр бу үтүө сарсыарда барыгытын үөрэ-көтө студияҕа көрсөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн олунньу сүрбүт төрдүс күнэ олата күн бэҕэһээ биһиги Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтээбиппит. Түгэнинэн туһанан туох баар Сахабыт сиригэр олоҕорор, Сахабыт сирин аатыттан Арассыыйабыт чиэһин көмүскүү сылдьар биһиги байыастарбытын, анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биһиги буойуттарбытын, ийэлэр, аҕаларбытын, эбээлэрбитин, эһээлэрбитин бука барыгытын тыыл, сэрии бэтэрээннэрин бука барыгытын Аҕа дойдуну көмүскээччилэрэ күннэринэн эҕэрдэлиибит. Оннук чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт уонна ил-эйэ олохтонуохтун. Итиэннэ бүгүн олунньу сүүрбэ төрдүс күнүгэр православнай христианнарга улуу пост иннигэр массыына нэдиэлэ саҕаланна. Сааһы көрсүү биир бэлиэ кэрдиис кэмэ тиийэн кэллэ. Этэргэ диэри били, били норуокка анекдот баар дии. Бастаан наскы, тюльпан, блины, онтон дьэ сайыммыт кэлэр диэбит курдук. Онон дьэ, ата эр дьоннор бэлэххитин туппуккут буолар аата. Отон наскы диэн наһаа күллэх эрээри, наскы диэн биир хаамай туһалаах таҥас буллаҕа диэм киитэ. Оннук бэйэ буолаа эр киһи наскы ханна барый дии. Онон күндү битэһиги биһигини кытары кэпсиигэ кыттыаххытын сөп. Биһиги нүмербит уларыйбат 8 9 14 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргиттин, эҕэрдэлэргиттин, тыа сиригэр туохханнык хабааннаах сонуннар баалларыттан эһиги биһиэхэ ытаҥҥыт үллэстэ олоруккутун сөп. Уонна үүммүт күҥҥэ Сахабыт сиригэр хайдах күн-дьыл турарый билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сылда алта чааса киин улуустарга 30 күнүһүн 23 градус тымныы, илиҥэргэ 32 күнүһүн 27 градус тымныы. Хоҕуруу улуустарга сырда алтаҕа 21 күнүһүн 16 градус тымныы, Бүлүү умнаһынан 20 күнүһүн 17 градус тымныы. Өлүнэ ылын тардыытынан 30 күнүһүн 25, арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 14 градус тымныы буолуоҕа. Халамайын Дигиир улуустарыгар хасыарда алта чааска 32, күнүһүн 30 градус тымныы, Дьааҥыга 34, күнүһүн 31, хотугулуу арҕаа улуустарга 34, күнүһүн 36 градус тымныы. Онтон Туймаада хочотугар хасыарда алта чааска 28 градус тымныы, салгын баттаһана 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан хөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 28 градус тымныы буолуо диэни күнү дьылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит сарсыардаттан күҥҥүт күҥҥүтүн сөпкө торуннаан, бу күн сыалгытын хайаан даҕаны ситиһэргитигэр баҕарабыт уонна сарсыарданы биһигинниин тэҥҥэ саҥалаан диэн ыҥырабыт. Оттон билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үлэ министерствете муус устар бастакы күнүттэн социальнай биэнсийэни индексациялыыр туһунан уурааҕы таһаарда. Уураахха суруллубутунан индексация кээмэйэ 14,75 суотай бырыһыан буолуоҕа. Бу көрдөрүү 2025 сылга олохтоммут биэнсийэлээх тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн суоттанан ааҕылынна. Биэнсийэ үрдээһинэ 4 мөлүйүөнтэн тахса биэнсийэлээҕи, ол иһиттэн 3,5 мөлүйүөн кэриҥэ социальнай биэнсийэни ылааччылары таарыйыаҕа. Федеральнай бүддьүөккэ уонна социальнай пуонда бүддьүөтүгэр индексациялааһыны ыытыыга 85 миллиард кэриҥэ солкуобай көрүллүбүт. Олохтоох кадрдары бырамыысыланнаска бырайыак көмөтүнэн Саха сирин 75 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо бырамыысыланнас компанияларыгар үлэни булла. Бырайыак чэрчитинэн дьон үксэ АЛРОСА компанияҕа үлэлии киирэр. Ол курдук ааспыт сыл түмүгүнэн Саха сирин тэрилтэлэригэр республика сиригэр-уотугар бастайааннай олорор дьонтон 15 тыһыынчаттан тахса киһи үлэҕэ киирбитэ. Онтон уопсайа 2017 сылтан 75 тыһыынчаттан тахса киһи үлэ булбут, олор ортолоругар 35-тэригэр диэри саастаах 4 тыһыынчачча дьарыктаах буолбут. Дьааҥы оройуонугар 2027 сылга диэри сибээс оптоволоконнай ситимин тутуута түмүктэниэҕэ. Бу туһунан Арктик Телеком акционернай уопсастыба генеральнай директора Виктор Сергеев ситэриилээх былаас отчуотун кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук социальнай хайысхалаах бырайыак чэрчитинэн Хаандыга, Батаҕай, Батаҕай алыыта хайысханнан оптоволокно сибээс лиинийэтэ тардылларын эттэ. Дьааҥы оройуонугар 700-тэн тахса километрдээх оптоволокноннан 19 нэһилиэнньэлээх пууну холбуур былаан баарын чопчулаата. Саха сиригэр Якутия земля героев кадр программатын сүүмэрдиир түһүмэҕэр сайаапкалары хомуйуу саҕаланна. Тустаах программа сүрүн сыала-соруга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна бэтэрээннэригэр идэни үрдэтэр услуобуйаны тэрийии уонна республика салалталарыгар киллэрии буолар. Кыттааччылар Российскай Федерация гражданнара, анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа, орто анал эбэтэр үрдүк үөрэхтээх дьону салайар уопуттаах буолуохтаах. Сайаапкалары кулун тутар 21 күнүгэр диэри туталлар. Дьокуускайдааҕы кадеттар интернат оскуолаларыгар Улуу Кыайыы 80 сылыгар анаммыт Армейскай куорат фестиваль ыытыллар. Тустаах тэрээһини дойдуга бэриниилээх буолуу ыйынньыгын чэрчитинэн тэрийдилэр. Ол курдук бэстибээлгэ араас маастар-кылаастар, байыаннай комиссариаттан идэҕэ туһаайар тэрээһиннэр, ырыа уонна хаамыы күрэхтэрэ итиэннэ анал техника быыстапката турда. Санаттахха, Армейскай куорат фестиваль республика бары үөрэнээччилэрин түмэн төрдүс төгүлүн ыытыллар. 200-тэн тахса кыттааччы кэлэ сылдьар. Биһиги социальный партнердарбыт МВД-тан, Росгвардияттан, РДДМнар, юнармиялар, МЧСтар, онно да элбэх кэлэн кытта сылдьаллар. Республикаттан барыттан кэлэ сылдьаллар. Элбэх оҕолорго, улахан дьоннорго баралары көрдөрө сылдьаллар. Саха сиригэр Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэригэр 21 спартакиада гимнин суруйууга аһаҕас күрэх түмүгүн таһаардылар. Матыып бастыҥ ааптарынан Дьокуускайдааҕы Айар уустар креативнай индустрия коллеһын бастакы курсун устудьуона Ариана Решетникова ааттанна. Тыллары суруйуу ааптардарыгар кыайыылааҕынан ОДА этнокомплекс директорын солбуйааччы Дьулустан Толстяков буолла. Кыайыылаахтар дипломнарынан 20 тыһыынча харчынан бириэмийэлэри тутуохтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, эһиги саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут. Барыгытыгар ситиһиилээх, таһаарыылаах, үөрүү-көтүү аргыстаах күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр биттин өссө төгүл үтүө сарсыарданан, онто сүрбэх сыс төгүлүн ытыллар госавтоинспекция эдэр көмөлөһөөччүлэрин сүлүөтэ Бэс Чагда оҕо сайдар киинигэр бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 14 команданы хомуйда. Бу күннэргэ оҕолор суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан быраабылалары үөрэтиэхтэрэ, сэргэх тэрээһиннэргэ сылдьыахтара. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров кэпсиир. Раз, раз, два, три. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Раз, раз. Бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэ тэбэр сүрэҕэр Бэс Чагда оҕо сайдар киинигэр Малая Академия дорожных наук смена чэрчитинэн араас улуустардан кэлбит оскуола оҕолоро суол-иис быраабылатын, киһи тус быраабын төрдүн бас билиэхтэрэ, суһал көмө оҥорорго үөрэниэхтэрэ. Уопсайа сүүрбэттэн тахха оройуонтан 100-тэн тахха оҕо кэллэ. Онтон бу Маадыгын диэҥҥэ оҕолорбут 9 оройуонтан 56 оҕо кэллэ. Тэрээһиннэр күн аайы элбэх баҕайы мероприятиялар буолаллар. Ол курдук холобура лаборатория безопасности сацын үлэлиэхтээх. Ол кэнниттэн оҕолор хас даҕаны этаптарынан ол күрэхтэһиигэ кыттыахтаахтар үһүс оскуолаҕа. Практическай дьарык үөрэх таһынан оҕолорго суолга-иискэ сэрэхтээх буоларга күрэстэр ыытыллыахтара. Уруһуй, бастыҥ уоту тэйтэр эттик уонна айар дьоҕуру сайыннарар суол быраабылатын барыта тутуһуох диэн тэрээһин. Ону таһынан оҕолорго үөрэхтэрэ, эбии дьарыктара, аралдьытар киэһэлэр былаан быһыытынан ыытыллыахтара. Бу сменабыт партнердара Российское движение детей и молодежи уонна управление ГИБДД буолаллар. Аха, билигин биһи улахан болҕомтобутун уурабыт оҕолор патриотическай иитиилэригэр. Ол иһин биһи партнердарбыт онно улахан көмө буолаллар. Биһи хаамай улахан бастакы сыалбыт диэн оҕо патриотическай иитиитэ уонна бэйэтин төрөөбүт дойдутун билэрэ уонна убаастыыра. Глинанан иин оҥорбуппут тугу эрэ уруһуйдаабыппыт, ыллаабыппыт. Юный инспектор движения диэн кимий? Юный инспектор движения быраабылары ГАИ туруохтарын иин. Суол быраабылатын? Аха, суол быраабылатын. Оттон эһиги Бүлүүгэ оскуолаҕытыгар иһин суол быраабылатын төһө үөрэтэллэрий? Наһаа отах. Суол быраабылатын үөрэттибит, оонньоотубут, билиһиннэристибит. Мин кыра эрдэхпиттэн аҕам уонна ийэм суол быраабылатын үөрэтээччилэр миэхэ. Билигин Сосновый Борга кэлэн бу сол быраабылатын өссө чөдүк үөрэтиэм. Бэлиэтээн эттэххэ, бастыҥнар хамсааһыннара икки сменаны тэҥҥэ ыытар. Суол-иис эдэр инспектордарын кытта Бэс Чагдаҕа «Служу Отечеству» сменаҕа кэлбит оҕолор бииргэ сылдьыахтара. Николай Федоров, Андрей Секритов, Саҥа күн. Николай Николаевич Чусовской СССР үрдүкү сүбэтин президиумун ыйааҕынан 1945 сыл ыам ыйын 31 күнүгэр батальонун хатабыллаахтык хамаандалааһынын өстөөхтөр кытта кыргыһыыларга хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия капитана Чусовской Николай Николаевичка Сэбиэскэй Союз дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. 1910 сыллаахха ыам ыйын онус күнүгэр Куоча нэһилиэгэр Александровка линиятыгар Ньурба улууһугар төрөөбүтэ. Кыһыл Армияҕа 1928 сыллаахха Дьокуускай военкоматынан ыҥырыллыбыта. Биэс кылаас үөрэхтээх, икки сыл хомсомуол ыстаастаах уол Саха национальнай байыаннай оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, оскуолаҕа инструкторынан хаалбыта. 1931 сыллаахха салгыы Омскайдааҕы байыаннай пехотнай училищеҕа барбыта. Онно түөрт сыл үөрэнэн баран, Оһуобай Уһук Илиннээҕи армия стрелковай уонна танковай чаастарыгар хамандыыр дуоһунастарыгар сулууспалаабыта. 1944 сыл ыам ыйыттан сэриигэ кыттыбыта. Бастаан утаа Үһүс Украинскай фроҥҥа, онтон Бастакы Белорусскай фроҥҥа аатырбыт Ахсыс гвардейскай армия 57 стрелковай дивизиятын, 172 стрелковай полкатын, стрелковай батальонун хамандыырынан кыргыһыыларга кыттыбыта. Батальон Молдавия, Украина, Польша сирдэрин босхолооһуҥҥа хорсуннук сэриилэспитэ. 1946 сыллаахха Николай Чусовской саппааска тахсан дойдутугар эргиллибитэ. Сотору кэминэн хат армияҕа ыҥырыллан Москуба куорат военкоматыгар сулууспалаабыта. Кэлин пенсияҕа тахсан баран Москубаҕа олорбута. 1977 сыллаахха от ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр олохтон туораабыта, Дьокуускайга көмүллүбүтэ. Күндү көрөөччүлэрбит оттон олунньу 23 күнүттэн Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Кыайыы дьоно диэн электроннай сайтам үлэтин саҕалаата. Иһигин көрдөрөбүт. Бу Саха сириттэн төрүттээх Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтарын түмэн, биир кэлим баазаны олохтуур ураты көҕүлээһин буолар. Онон күнүгүрөччүлэрбит бырайыакка ким баҕалаах кыттыан сөп, өскөтүн Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт аймахтаах, чугас дьонноох буоллаххытына, кинилэр тустарынан Кыайыы дьоно диэн бырайыакка киллэрэн сырдатыаххытын сөп. Эһиги киллэрбит кылааккыт, дьоруойдарбыт ааттарын үйэтитэргэ төһүү күүс буолуоҕа. Онон күндүгүрөччүлэрбит Бу манна билигин көрөргүт курдук хайдах угабыт тиэр буоллаххытына хаартысканы загрузить диэннээх. Көрдөрүөххэ экраҥҥа баһаалыста, көрдөрүөххэ дьоммутугар сайты. Күнү көрөөччүлэрбит сайт туһунан салгыы билиһиннэрэбит бырайыакка ким баҕалаах кыттыан сөп. Көрдөрүөххэ эрэ экраҥҥа хайдах гынан хаартысканы угабыт диир буоллаххытына сайтка аллараа түстэххитинэ загрузить диэн сирэй кэлиэҕэ манна дьоруой аатын, суолун, фамилиятын суруйаҕыт, хаартыскатын загрузить диэн баттааҥҥыт угаҕыт. Бу ыйыллыбыт информацияны барытын толоруоххутун наада. Итиэннэ отправить диэни баттыыгыт, оччоҕуна дьэ бу эһиги чугас аймах билэ дьоҥҥут аата эмиэ үйэтиллэр. Онон дьэ дьоруойдарбыт ааттарын үйэтитэргэ бу сайт төһүү күүс буолар. Ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сэттиэлэбит устатан, сэттиэлэбитин, күммүтүн хайдах торумнубутуй, онно биһиги сулустарбыт тугу билгилилэрин көрүөххэйиҥ. Гороскоп. Хой, бу сэттиэлэх ыксаллаах быһыыга-майгыга түргэн быһаарыныыны ылынарга күһэллиэҥ. Ол эн үлэҕэр-хамнаскар улахан оруоллаах буолуон сөп. Дьиэ кэргэҥҥэр саҥа сүүрээн бэртээхэй сонун кэтэһэр. Оҕус, соһуччу бэлэх тутаҥҥын эбэтэр үөрүүлээх сонун истэҥҥин санааҥ көтөҕүллүө. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт буолуу үөскүүр кутталлаах. Онуоха санааҕын сөпкө сааһылаан этэриҥ, кими да хомоппотуҥ наада. Игирэлэр, улахан мөккүөр үлэҕэ-хамнаска кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп, онуоха чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ, бигэ тирэх, өйөбүл буолуохтара, үп-харчы боппуруоһугар ураты болҕомтолоох буоларгын умнума. Араак. Урукку доҕотторгун кытта билсэргэ, саҕаламмыты түмүктүүргэ табыгастаах кэм, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт, бэйэҕэр толору эрэллээх буол, оччоҕо барыта санаа хоту табыллыа. Хахай. Соһуччу уларыйыылар кэтэһиллибэтэх түгэннэр эн былааҥҥын уларытыахтарын сөп, онуоха бэлэмнээх, түргэн быһаарыныылаах буоларыҥ наада. Дьону кытта алтыһыыга, саҥа билсиилэргэ болҕомтолоох буол. Кыыс. Доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эн көмөҕөр, сүбэҕэр наадыйыахтарын сөп, онуоха төһө кыалларынан көмөлөһө сатаа. Кэлэр кэмҥэ былаан оҥосторго, саҥа проектары саҕалыырга сөптөөх кэм. Ыйааһын, саҥа саҕалааһыннартан, көрсүһүүлэртэн туттунарыҥ ордук, үлэҕэр-хамнаскар ситиһии, табыллыы күүтэр, ол эйигин саҥа үктэллэргэ кынаттыа. Ол эрэн чугас дьонуҥ эн болҕомтоҕун наадыйалларын, кинилэри үөрдэргин, санааларын көтөҕөргүн умнума. Скорпион, өр кэмҥэ саныы сылдьыбыт санааҕын этэргэ, толкуйгун олоххо киллэрэргэ уолдьаспыт, онуоха доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ. Онон толлубакка, куттаммакка түһүнэриҥ наада. Доруобуйаҕар, ис туруккар болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Охчут, сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар үп-харчы боппуруостарыгар ылсыбатыҥ ордук. Кэллэктиипкин кытта өйдөспөт буолуу түгэнэ үөскүүр кутталлаах. Сынньалаҥҥын дьиэ кэргэҥҥин, чугас дьоҥҥун кытта атаарарга кыһалын. Чубуку, айар иэйиин киирэн саҥа толкуйдар, ураты санаалар үөскүөхтэрэ, ону эрэллээхтик олоххо киллэрэттэн толлума. Дьону кытта сыһыаҥҥа аһаҕас, холку, үпкэ-харчыга сэрэхтээх буол. Күрүлгэн, элбэх кэпсэтии санаа тастыһыыта кэтэһэр, онуоха бэйэҥ санааҕын аһаҕастык, холкутук этэриҥ наада. Араас майгылаах, кэтэх санаалаах дьон баарын умнума, чугас дьонуҥ үөрдэн-көтүтэн, сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ. Балыктар, дьылыбай кэпсэтиилэри ыытарга саҥа бырайыагы торумнуурга табыгастаах кэм кэллэ. Интэриэһинэй этии, үөрүүлээх сонун кэтэһэр, онуоха үчүгэйдик ырытан толкуйдууруҥ, быһаарыныы ылынарга тиэтэйбэтиҥ ордук. Кэбээйи улууһун Тыйы нэһилиэгэр олохтоох сынньалаҥ киинэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлии олорор, көрүөҕүн, сэргиэҕин. Тыайатааҕы сынньалаҥ киинэ аатыгар да этэ сылдьарын курдук олохтоохтору биир сиргэ түмэр сир. Манна нэһилиэнньэ түмсэн талаанын арыйар, туруктуун чэпчиир, бириэмэтин туһалаахтык атаарар. Бу эр бэртэрэ араас хайысхаларга таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Уһун үлэ күнүн кэнниттэн дууһалыын сынньана, бу сылаас дьиэҕэ утаппыттыы баҕаран кэлэллэр. Барыларын санааларын ырыаҕа таптал түмэр. Сибир улуу буолактара Тыайалар улуус үрдүнэн инники күөҥҥэ сылдьар ырыаһыттар. Үгүс тэрээһиннэргэ ситиһиилээхтик кытталлар, итиэннэ бэйэлэрин тэрээһиннэрин эмиэ үрдүк таһымҥа ыыталлар. Ааспыт 24 сылга бу кулууппут дьиэтэ үлэлээбитэ-хамсаабыта 75 сыллаах юбилейын билитэйэппит. Ол чэрчитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыппыппыт. Онтон биирин бэлиэтээн этэр буоллахпытына, ааҕар балаҕантан түмсүү кинигэр диэн кинигэ таһааттарбыппыт. Бу кинигэбит буоллаҕына ол кулууппут хайдах үлэлээбитин, туох дьоннор-сэргэлэр үлэлээн-хамсаан ааспыттарын сырдатар, кэрэһилиир кинигэ буолар. Онтуйбутун үөрүүлээх быһыыга-майгыга сүрэхтээммит, отой күн сирин көрдөрбүппүт. Иван Егорович Гуляев түмсүү сынньалаҥ киинин дириэктэринэн 2012 сыллаахтан үлэлиир. Олохтоох дьон көхтөөхтөрө киһи сүргэтин көтөҕөр, айар үлэҕэ кынаттыыр диэн билинэр. Бу кулууппут иһинэн нэһилиэнньэҕэ ыытыллар общественнай дөлөлөргө, культурнай тэрээһиннэрбитигэр биһиэхэ саамай активнайдартан буолаллар Холунтан женсовет, Иэйии женсовет уонна Алаас эбээ түмсүүтэ баар уонна хаҥа тэриллибит Дьоҕур аҕа түмсүү диэн бааллар. Бу чомполоттон ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар, бэйэлэрин идеяларынан даҕаны тэрийэллэр, тэрилтэлэрбит да буоллуннар, бу дьыссааттарбыт, школаларбыт сүрдээх көхтөөхтөр, бэйэлэрэ холобура идеялааннар үчүгэй баҕайы, улахан баҕайы көхтөөх баҕайы тэрээһиннэри ыыталлар. Иннин оттон нэһилиэнньэбит төһө да аҕыйах саннааҕын иһин көхтөөх диэн отон хайаан даҕаны билтэн этиэххэ наада. Аныгы кэмсиэринэн саҥаттан саҥа бырайыактар көлүөнэлэри холбууллар. Ким ырыа таһаарыан баҕалаахтарга, араас идиэйэлэри олоххо киллэрэр санаалаахтарга киин үлэһиттэрэ мэлдьи аһаҕастар. Ону таһынан тас улуустары киин куораты кытта бииргэ үлэлэһэллэрэ кэскиллээҕи кэрэһэлиир. Устудьуоннары аҕалабыт. Иккитэ аҕалаһыртыбыт. Холобура, хореография диэнтэн үрдүкү курс студеннарын аҕаламмыт манна эмиэ дьиэ үөрэбит, астарын-үөллэрин хааччыйабыт холобура уонна дьэ олорон эрэллэр тэрилтэлэргэ, оскуола оҕолоругар, детсад коллектива буоллун, школа коллектива буоллун, онно бэйэлэрин эрдэ заявкаларынан үҥкүү туруораллар, үөрэтэллэр. Уонна дьэ онтуйбутун бартын түмэммит биир улахан отчетнай концерт гынан кээһэбит нэһилиэнньэҕэ бэйэтэ үчүгэй баҕайы үрдүк хаачыстыбалаах мероприятие буолар. Онтон сүрүнэ диэн ол нэһилиэнньэҕэ бэлэм материаллар хаалаллар. Иван Егорович бэлиэтииринэн нэһилиэк түмсүүтүгэр олохтоох култуура киинэ сүҥкэн оруоллаах. Аны мэлдьи биир санаалаах сылдьарга нэһилиэнньэ баҕата инники күөҥҥэ турар. Нэһилиэнньэ бэйэтэ эмиэ холобура өйдүөн наада, бэйэбит холобура түмсүбэтэхпитинэ, бэйэбит тэрийбэтэхпитинэ, бэйэбит кыһаллыбатахпытына хайаан даҕаны туора табыллыахтаах, кыһалыннахпытына туора табыллыахтаах диэн ону өйдөөн тураннар оттон. Онтон бэйэбитигэр көбүлсүһэммит буоллаҕа дии холобура. Оннук кыһалыннахпытына оттон инник үчүгэй тэрээһиннэр, үчүгэй үлэлэр, таһаарыылаах үлэлэр табыллаллар диэн этэбин. Барыта үчүгэй буолуон иһин кырдьыгы этэр тоҕоостоох. Түмсүү сынньалаҥ киинин алаһа дьиэтэ төһө да саҥатыгын иһин бэйэтин кэмигэр сыыһа соҕус бырайыактанан хаарбах туруктанан сабыллан турар. Ол иһин күн бүгүн түмсүүлэр олохтоох спорт саалатыгар дьукаахтаһаллар. Өскөтүн алаһа дьиэлэрэ өрөмүөннэнэн үчүгэй туруктанара буоллар, үлэ тэтимэ өссө күүһүрүө турдаҕа. Бары эрэл инникигэ. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн, Кэбээйи. Күндү көрөөччүлэрбит Уот Дьулустаан сериал сүрбэ сиэриэлээх. Онон бу нэдиэлэни бу нэдиэлэни түмүктэнэр ким көрө илик биһиги каналбыт сыһырытыгар көрүөххүтүн сөп бу куйаар коду даҕайдаххытына эһиги НВК саха сыһырытын хачайдыыгыт. Онно бу биһиги биэриилэрбит, сериалларбыт диэҥэ киирэн бутаатаххытына көтүппүт сериалларгытын барытын көрүөххүтүн сөп. Уот Дьулустаан көрүөххэйиҥ. Мин Бүөтүрдэххэ баран иһэммин Ылдьаананы көрбүтүм. Ылдьаананы да? Аа, кини убайын кытта арҕаа баска тугу эрэ хаһа дьидилэр. Ха. Сири хаһаллар этэ да? Сири. Ылдьааны көрөн баран турара. Оттон тойон куома сири хаһара. Ньукуу эбэтигэр Ылдьааналаах Кууһума тугу эрэ хаһа сылдьалларын көрбүтүн кэпсээтэ. Ол быыһыгар аҕын хараҕа эмиэ көрбүт эбит. Ыстапаан билигин да ойоҕун кимниин эрэ көрсүөлэһэр диэн уорбалыыр, уочараттаах кыһырсыы кэннэ хамначчыттар дьиэлэригэр баран хонно. Ылдьаана аны атаҕын өлөрөн сытар, эмиэ Тоһут Сүөдэр кэлэн барда. Ол эрээри Ылдьаана туохха барытыгар буоларын курдук Ньукууну буруйдаан тахсар. Хата ити Сүөкүлэ уолун ханна гынаргын толкуйда. Кини буруйдаах. Сүөкүлэ тойонтон Ньукууну Бүөтүрдээххэ ыытарыгар көрдөстө. Уол ийэтин таһыгар буолара ордугун эттэ. Аҥар харах уолу Бүөтүрдээххэ ыытарга сананна, Ньукуу дьылҕата быһаарылынна. Уол көһөн барда. Бүтүр кыдьаҕас, миниэхэ көмөлөһүөм. Балыктыыргар, айанныыргар, хомунаргар илии-атах буолуоҕум. Хобороос Ыстапааҥҥа хотуна кууһумалыын көмүстэрин кистээбиттэрин кэпсээтэ уонна ол көмүстэн ыларга кучуйда. Ыстапаан ону олус сэргии иһиттэ. Хобороос хотуна утуйа сыттаҕына киэргэлигэр ымсыыран тулуйбакка кэтэн көрдө. Ыстапаан эмиэ байарын эрэ туһунан саныыр, көҥүл диэн баай киһи диир. Талбытынан көҥүл сылдьар олоҥхоһут Охоноон Бүөтүрдээххэ тиийэн кэллэ, Боккуойа кэм да иитимньилээх олорбут диэн уланар. Охоноон аҥар харах сирэйин быһа охсубутун кэпсээтэ, ону Ньукуу истэн үөрдэ. Тото-хана аһаан баран Охоноон айыы бухатыыра Уот Дьулустаан туһунан олоҥхотун иһитиннэрдэ, Ньукуу олус сэргээн иһиттэ, олоҥхону өйүгэр оҥорон көрө олордо. Уот Дьулустаан кэлэн кини ийэтин Ырыачайы быыһыахтааҕын курдук санаата. Уот Дьулустаан барахсан күн күбэй ийэтин ай тойугун туойбута үһү. Ол кини итии сылаас хараҥытыттан Айталы хотун күлүм аллайбытынан үөрэн-көтөн тиллэн кэлбитэ. Хараҥа түүн буолбутун кэннэ Хоборостоох Ыстапаан кылааты уора кэллилэр. Өр гыммакка кистэммити хаһан ыллылар. Ырыачай түгтэн хамсанан сотору-сотору Боккуойаны кыыһырдар ол аайы Ньуккуу ийэтин көмүскэһэ сатыыр. Боккуойа сүгүннээбэккэ уолчаан ийэтинээн олоҥхоһут Охонооҥҥо тиийдилэр, олордоругар көрдөстө илии-атах буолуохпут диир. Охоноон куораттан кэлиэр диэри олороллорун көҥүллээтэ. Ньуккуу улахан киһилии ийэтин көрөр-истэр хата Ырыачай уоскуйбут курдук. Ол эрээри Охоноон биир сиргэ таба олорбот. Ыаллары кэрийэн олоҥхолуур, куоракка киирдэҕинэ хаар тылыыр, онон Ньукулаахха кыстыыр сири булуналларыгар эттэ. Ылдьаана убайа Кууһума быстыбытын туһунан куһаҕан сурах кэллэ. Биллэн турар, бу сурах Ылдьаананы улаханнык соһутта, ыалдьар буолан бырастыылаһа барсыбата. Кууһума суох буолбутуттан хата Хобороос үөрдэ. Ыстапаан баайы тутта охсоору ыксыыр, онуоха Хобороос тугу да билбэтэҕэ буолан, кирийэн олоро түһэргэтэр. Сүөкүлэ оҕолорун көрсө Бүөтүрдээххэ кэллэ уонна дьоно барбыттарын иһиттэ. Бу бириэмэҕэ Ылдьаана дьоно кэллэхтэринэ арҕаа баска барар санаалаах, Хобороос ону долгуйа иһиттэ. Хотун баайын кистээбитин Миитэрэйгэ кэпсиэ диэн сэрэхэчийдэ, көмүс суох буолбутун билиэхтэрэ диэн буруйу атыҥҥа түһэрэр санааланна. Арҕаа баска тиийэммит, мин симэхтэрбин уонна мунньубут манньыаттарбын Онно кистээбиппит. Ылдьаана аҥар харахха кууһумалыын туох баар баайын-дуолун кистээбиттэрин туһунан билиннэ. Аҥар харах төһө да соһуйдар ойоҕун сорудаҕын толоруох буолла. Бу кэпсэтиини Хобороос истэн, эригэр Ыстапааҥҥа тыллыы оҕуста. Уорбут дьон быһыытынан тутуллуохпут диэн сэрэхэчийэллэр. Ньукуу ийэтинээн олоҥхоһут Охоноон балаҕаныгар олороллор. Уол куруук бухатыыр туһунан ыйытар, түүлүгэр уот Аҥар харах үөлээннээҕэр бааһынай Сэмэҥҥэ ыалдьыттаата. Онно Микииттэ тойон тиийэн кэллэ, эр дьон оҕо уруу туһунан кэпсэттилэр, Миитэрэйгэ төрөппүт уолгун үөрэттэрэ ыыт диэн сүбэлээтилэр. Кинилэр дойдуларыттан төрүттээх, үөрэхтээх Уйбаан диэн киһи баарын эттилэр. Көрдөө, көрдөө. Баар буолуоҕун дии. Эн да, мин да сири сотору тэннээр ини. Арҕаа баска аҥар харах кистэммит кылааты көрдүү тиийдэ да, булбата. Ылдьаана баар-суох баайа сүттэ, иэдээн буолла. Сериал салгытын бүгүн киэһэ биһиги ханаалбытыгар киэһэ 9 чааска көрүҥ. Ол сахтан айылҕа киһилиин биир кэлим алыптаах арахпат бар эбит биир ситим киһи да чэчик да күн диэки талаар Үтүө сырданынан республика сонуннарын көрөҕүт. Саха сирин учуонайдара Арктикаҕа тутуу үлэтигэр ирбэт тоҥу үөрэтиигэ саҥа технологияны оҥордулар. Ол курдук саҥа тиһиги Павел Мельников аатынан Ирбэт тоҥу үөрэтэр институт учуонайдара айдылар. Анал система көмөтүнэн тутуллуохтаах объект сиригэр буор температуратын уонна сиигин кэтээн көрүөхтэрэ. Тустаах технология ирбэт тоҥ сиригэр турар регионнарга барыларыгар олус суолталааҕын бэлиэтииллэр. Дьокуускайга 960 сир учаастагын элбэх оҕолоох ыалларга үллэрдилэр. Маныаха Дьокуускай дьаһалтатын сиргэ сыһынныһыы ааҕынствота элбэх оҕолоох ыалларга сир учаастагын биэриини салгыы ыытар. Холобур, олунньу хүрбэ күнүгэр үллэриигэ 150 киһи ыҥырыллыбыт. Мантан 92 киһи сэрэбиэйгэ кыттыбыт уонна Бүлүүлүүр суолга сир ылбыт. Былырыыҥҥыттан Бүлүүлүүр тракка сир биэриитигэр барыта балтараа тыһыынчаттан тахса киһи кыттан 960 учаастак бэриллибит. Саха сирин быыһыыр сулууспата республика 11 улууһугар көрдүүр быыһыыр этэрээттэрдээх барыта 270 үлэһиттээх. Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыыр этэрээт регион үрдүнэн бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Ньурба улууһун дьаһалтата уонна республика быыһыыр сулууспата судаарыстыбаннай тэрилтэ бииргэ үлэлиир туһунан сөбүлэҥҥэ илии баттастылар. Этэрээт материальнай-техническай баазата хаҥыырыгар уонна үлэтин хайысхата, географията кэҥииригэр олук уурулунна. Сөбүлэһиигэ олоҕуран водолазное оборудование уонна анал көстүүмнэр ылыллыахтара, эбии икки штат көрүллүөҕэ, кинилэри үөрэтии тэриллиэҕэ. Биһиги Ньурбатааҕы тирээппитигэр водолазнай станция аһар буоллубут. Иннигэ тиэттэн урукку өттүгэр баар этэ гынан баран тан өр үөрэтэн толкуйдаан бараммыт уонна бу сыл аайы буолар статистиканы көрөн олороммут водолазная станция бу Бүлүү хүннүгэр хайаан да наада эбит диэммит хаамай онно бэлэм бүгүн Ньурбатааҕы Саха Республикатын быыһыыр службатын этэрээтэ диэммит тэрийэргэ киирдибит. Онон сөбүлэһиигэ биллэн турар улуус дьаһалтата утары барар. Онон финансовай көмөттөн хаалаан үлэлиибит диэн баттастыбыт. Улуу Кыайыы аҕыс сылын көрсө Саха национальнай көдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Кыайыы дьоно диэн интернет куйаар ситимигэр электроннай сигэ арыйар. Онно Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии сылларыгар сылдьыбыт дьон туһунан ким барыта, оҕолоро, аймахтара, улуус, нэһилиэк дьоно материаллары ыытыахтарын сөп. Хаартыскалары, ахтыылары, наҕараада докумуоннарын сигэҕэ уктахтарына барыта бэрэбиэркэлэнэр уонна биир халыыпка мунньуллар. Арай туох эрэ боппуруос үөскээтэҕинэ, сайт үлэһиттэрэ ыыппыт киһиэхэ эрийэн билсиэхтэрэ, көннөрүөхтэрэ, ситэрэн биэриэхтэрэ. 17 сылтан дьигинэн бу үлэ саҕаламмыта, фонд памяти оҥорон саҕалаабыт Национальная көдөрүтүнэ компания. Ол эрэн буллааны эфиргэ көстөр бессмертный полк онлайн курдук форматтаах этэ. Бу быйылгыттан биһиги бу форматын арыйда уларытабыт. Ол курдук буллааны улахан мультимедийный энциклопедия оҥорон таһаарыахтаахпыт. Биһиги Саха сириттэн төрүттээх Аҕа дойду сэриитин кыттааччыларын туһунан. Ол курдук буллааны бүгүҥҥү туругунан 5 тыһыынчаттан тахха кыттааччы туһунан биһиэхэ информация бар. Саха сирин хоровой коллективтарын «Сила в единстве» аахсыйа түмүөҕэ. Ол курдук олунньу 25 күнүгэр Өрөгөй спорт комплекска улахан гала кэнсиэри тэрийиэхтэрэ. Тэрээһиҥҥэ ураты болҕомтону Саха сиригэр хоровой искусство сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбит Феврония Баишева уонна Семен Васильев сырдык ааттарыгар ууруохтара. Кэнсиэргэ бастыҥ коллективтар Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах айымньыларынан кыттыахтара. Сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Аан дойдуга саха муосчуттарын үлэлэрэ үрдүк сыанабылы ылар, оттон бу искусство сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах дьон Уус Алдантан төрүттээх, билиилээх муосчуттар Дмитрий Михайлович Никииппэрэп Дабайааҥкы уонна Терентий Васильевич Аммосов буолаллар. Бүгүн кинилэр тустарынан Түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Үтүө сарсарданнан күндү күөх экранның көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Саха норуотун искусствота үйэлэри уҥуордаан, бэйэтин төрүт үгэһинэн хаалан, уһулуччу уратытынан аан дойдуга биллэр. Искусство хас биирдии көрүҥэ туспа суолталаах, ол курдук норуоппа баай историятын көрдөрөр биир көрүҥүнэн муоһу кыһыы буолар. Бу көстөр түгэҥҥэ эһиги көрөҕүт, 1939 сыллаахха Москватааҕы кинохроника студията уһулан хаалларбыт кино дөкүмүөнүн сахалартан бастакы анал үөрэхтээх илиитигэр дэгиттэр талааннаах муосчуту Дмитрий Михайлович Никифоровы Дабайааҥкыны. Дмитрий Михайлович 1909 сыллаахха Саха уобалаһын губернатора Иван Иванович Крафт соҕуруу үс киһини Москва үөрэттэргэ миэстэ ылбытын истэн приемҥа сылдьан үөрэнэ барарга көҥүл ылбыт. Кини оҥоһуктара араас таһымнаах быыстапкаларга көрдөрүллүбүт. Ол курдук 1926 сыллаахха Москваҕа Российскай наука академията 200 сылын бэлиэтээһинигэр Дмитрий Михайлович үлэтэ выставкаҕа кыттыбыт. Онно саха чулуу уолаттара Сидор Барахов, Анемподий Сафронов Алампа уонна Алексей Иванов Күндэ кыттыыны ылбыттара. Онтон бу эһиги көрөҕүт 1964 сыллаахха Илин Сибиирдээҕи киностудия уһулан хааларбыт киинэ түгэнин, биллиилээх муосчуту Саха АССР РСФСР народнай худуоһунньугун Илья Репин аатынан РСФСР государственнай бириэмийэтин лауреатын Терентий Васильевич Аммосов студеннары муоһа кыһан оҥорууга ымпыгар-чымпыгар үөрэтэрин. Терентий Васильевич 1912 сыллаахха Уус Алдан улууһугар Курбуһах нэһилиэгэр төрөөбүт. Анал үөрэҕэ суох эрээри, төрүттэрбит үйэлэр улаҕаларыттан аҕалбыт норуот илииннэн оҥоһууга муоһунан оҥоруу искусствотын баһылаабыт киһиннэн буолар. Маастар быһыытынан биир сүрүн уларытытынан Терентий Васильевич өрүү саҥаны көрдүүрэ, булбут суолунан харса суох иннин диэки баран иһэрэ. Кини муоска эрэ буолбакка, ону тэҥэ удьурҕайга, маска, көмүскэ кытта дэгиттэр маастар быһыытынан биллэр. Араас ньыманы мындырдык туһанан холмогор маастардарын курдук муоһу дьөлө хаһан, куруһубалыы нарын оһуору түһэрэрэ, рельефнэй, объемнай үлэлэри, выжиганияны, уотунан сиэтини барытын тэҥинэн туттара. Кини хатыламмат ураты буочарынан буолар. Онто бу көстөр түгэҥҥэ биһи көрөбүт, Терентий Васильевич бэйэтэ оҥорбут саахыматынан саха биир чулуу худуоһунньугун Афанасий Николаевич Осиповтын оонньуу олорорун. Терентий Васильевич Аммосов биир дойдулааҕа ытык кырдьаҕас Аммосов бу курдук эппиттээх. Биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан Терентий Васильевич Аммосов үйэҕэ хаалар айымньытын муос оҥоһуктара көмүс курдук күлүмүрдүү алмаас таас буолан арылыйа, күн буолан сандаара туруохтуннар, ыччаты кэрэҕэ уһуйдуннар. Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх интэриэһинэй, историческай, сэдэх киинэ докумуоннары көрөн ааһыаххытын сөп. Кинохроника Якутии диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, Телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Эһиги түгэн кэрэһитин көрөн аастыгыт. Көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, студияҕа ыалдьыттарбытын көрсүөҕүн. Бу сарсыарда Найахы хорун төрүттээччи Семен Васильев 95 сыла бу тула кэпсэтэбит. Биһиэхэ кэллилэр. Уус Алдан улууһун култуураҕа салаатын салайааччыта Сергей Нафанаилов. Итиэннэ Илья Иванович Илья Иванович Артамонов аатынан Найахы сынньалаҥ киинин уус-уран салайааччыта Анисия Гаврильева үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Кэсэтиибитин онтон хэмэн Васильев туһунан 95 сыла диэн була кини туһунан хаалыахха кини историятыттан якка кылгастык. Семен Гаврильевич Васильев 1930 сыллаахха Уус Алдан улууһугар Бээрийэ нэһилиэгэр күн сирин көрбүт. Онтон кини бу оҕо эрдэҕиттэн сүрдээх маннык ырыаҕа сыһыаннаах ыллыыр эбитэ диэн бу кини аймахтара уонна билэр дьонноро кэпсииллэр эбит. Онтон ыла дьэ кини бу онно ырыаҕа сыһыаннааҕа биллэр. Онно кини оскуоланы бүтэрэн баран кэнники армияҕа баран баран ол кэнниттэн Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо Бороҕон култуура дьиэтигэр онно хуорга кэлэн үлэлиир. Уус Слаяччынан. Ол үлэлиһэртаҕына 1963 сыллаахха эмиэ бу Саха СССР культуратын түүлээх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера Илья Иванович Артамонов бу Найахы сынньалаҥ киинин кулуубун директора. Бу талааннаах киһини таба көрөн 63 сыллаахха Бороҕоҥҥо тиийэн кэпсэтэн, бу Найахытын сайыннараары, Найахытын уустан самодельнаан сайыннараары кинини Найахыга кулуупка үлэлэтэ аҕалар. Ол аата бу Семен Гаврилович бэйэтэ манна анаммыта диэн буолбакка, холобура кэлэн ол ыҥырыынан кэлэн үлэлээбит. Ол кэлэн дьэ бу Найахы нэһилиэгэр боростуой сопхуостаах ыччаты түмэ тардан, улаханнык ырыаҕа билэ сыстарик дьону тардан ылан кини аан бастаан 1960 сыллаахха хор тэрийэр. Дьэ ол хору тэрийэн баран кини күн сириттэн барыаҕа бу Найахы кулубугар үлэлиир хормистерынан. Ол үлэлиһиджан кини дьэ бу хаста алта куоласка ыллатан бу хору ыллатан кини аан бастаан саха эриттэн бу самодельный хору Союзка тиийэ ыллатар. Ол курдук бу Найахы народнай хора Уфа, Москва, Хабаровскай, Магадан, Ульяновск куораттарга саха литературатын искусствотын күннэрин онно ыытыытыгар эмиэ бу Найахы народнай хора Москва сиэстэр дворецтарыгар тиийэ ыллаабыт. Онтон ол курдук ыллааннар кинилэр бу аатыраннар дьэ бу күн бүгүҥҥэ ыллыы сылдьаллар. Семен Гаврильевич Васильев аатын үйэтитэн, кини бу тэрийбит хуорун сүтэрбэккэ, күн бүгүҥҥэ ылы бу Найахы народнай хуор ыллыы сылдьар. Аха, онуттан бу Семен Гаврильевич Васильев аатынан ахсыс сылын бу республикаҕа хоровой коллективтар конкурстара ыытыллар. Дьэ, төгүрүк остуол ыытыллаары турар диэн, олунньу сүлүбэ төрдүс күнүгэр кини ырдык кэриэһигэр, ахтыылардаах, манна ханна буоларый, кимнээх кыттыыны ылыахтарай? Бу төгүрүк остуолуттан биһиэхэ биһиги национальный библиотекабыт историческай салатыгар ыытыллыаҕа. Онон биһиги биир дойдулаахтарбыт, онон бу культура культураҕа үлэлии сылдьар биһиги салайааччыларбыт кыттыыны ылыахтара. Онон бу бу тэрээһиҥҥэ биһиги бу Семен Григорьевич Васильев аатын үйэтитэр сыаллаах-соруктаах биһиги дьэ хайдах үлэни-хамнаһы ыытарбытын манна былаанныахпыт. Онон бу кини кытта биир кэмҥэ үлэлээбит, кини кини уһуйбут оҕолоро кэлэннэр дьэ кыттыыны ылыахтара. Онтон уопсай тэрээһин туһунан кэпсиир буоллахха, бүгүн харсын улахан дьэ тэрээһиннэр буолаары тураллар. Ол курдук бүтүн Арассыыйатааҕы хоровой бэстибээл иһинэн ыытыллар бу төгүрүк остуол ыытыллыаҕа, араас маастар-кылаастар ыытыллыахтара. Онтон биһиги сүрүн тэрээһиммит манна дьэ бу хоровой коллективтэр күрэхтэрэ буолар. Бу хоровой күрэх коллективтэрин күрэҕэ саха бастакы хормейстера, саха РСФСР үтүөлээх артыыһа, саха народнай артыыһа Феврония Алексеевна Баишева сүүс сылынан, онуттан бу биһиги биир дойдулаахпыт, киэн туттар киһибит Семен Гаврильевич Васильев аатынан ыытыллыаҕа. Манна дьэ биһиэхэ бу Сахабыт сирин араас муннуктарыттан биһиги хоровой коллективтары күүтэбит. Онуттан Өрөгөй спорт комплексыгар хасын киһэ 6 чаастан манна бары бу коллективтар кыттыылаах улахан своднай хор буолуохтаах. Онуттан манна кыттыыны ылыахтара опера уонна балет театрын солистара, уонна Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Үҥкүү народнай театрын оркестра кыттыыны ылыаҕа. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Отун, аха. Сөп. Билигин Найахы хоругар хас коллектив үлэлии турарый? Уопсайынан Найахы хорун туһунан кэпсэтиэххэ. Дьон барыта билэр Найахы хора диэн. Атын этиллибитин курдук Семен Гаврилович Васильев бу тэрийбит хора күн бүгүҥҥү ангел сүппэккэ ылыы турар диэн буолла. Ону билигин Илья Иванович Артамонов аатынан Найахы сынньалаҥ киинин иһинэн бу хор күн бүгүҥҥэ ыллыыр. Алайарый. Онно була хормейстерынан биһиэхэ эдэр специалисттар специалисттар үлэлэр Новопрежье Айталы Анатольевна кэлэн биһиэхэ үлэлиһиччэр. Аха, онтон уопсай билигин ыллыы сылдьар састаап отучча. Сеп. Онтон уопсайынан сүрүн састааппыт биһиэнэ биһиэнтэн тахса. Киһи ыллыр. Опсай улус үрдүнэн бу хоровой искусство сайдыыта хайдаҕай Уус Алдаҥҥа? Ото Сергей Сергеевич Уус Алдаҥҥа билигин билиҥҥи туругунан хайдыыбыт оттон таһыма этэҥҥэ баран иһэр диэххэ наада. Биһиэхэ билигин ото бу Найахы народнай хора уонна Бороҕон народнай хора бу улахан дьоҥҥо диэн анаан анаан-минээн дьэ үллии-хамсыы сылдьар. Бу күннэргэ биһиэхэ улууспутугар бэстибээл ыытылла турар. Бу Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар уонна биһиги улууспут 95 сылыгар диэн ананан манна оттон бу хас биирдии бэстибээл күрэххэ бу нэһилиэктэр бу уус-уран самодеятельность коллективтара бу дэриэбинэ нэһилиэк дьоно эһэргэтэ кыттыылаах дьэ бу суодунай хору туруораннар ыллааннар бу хор диэн хайдаҕый бу хор баар буолан биһиги түмсүүлээхпитин көрдөрөр гына бу маннык түмсэннэр билигин үлэ-хамнас бара турар. Ону ол ону таһынан оттон биһиэхэ оҕолорго эмиэ бэстибээл ыытыллан бүттэ. Бу үөрэх халалтата ыытан бу Василий Степанович Парников биһиги киэн туттар киһибит. Бу Семен Гаврилович Васильев уһуйбут оҕото диэххэ дии. Кини аатынан дьэ бу бэстибээл буолан бүттэ. Холобура бу оскуола оҕолоругар эмиэ маннык бэстибээл ыытыллара бу хору хайындары хор сайдарыгар дьэ үлэ күүскэ бара турар. Ситим бар. Уна түмүккэ дьоно эргэни тэрээһиннэргэ ыҥырыаххайыҥ Хэмэн Гаврильевич ааты үйэтитиллэрин туһугар. Оттон бүгүн олунньу сүрбэт түөрт күнүгэр 11 чаастан биһиэхэ бу Саха Республикатын национальнай библиотекатыгар Семен Саха АССР үтүөлээх культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамя орден кавалера, Найахы народнай хорун төрүттээччитэ, салайааччыта Семен Гаврильевич Васильев төрөөбүтэ 95 сылын көрсө үлэннэн кынаттанан ырыаннан кыайыылаах ырыаннан диэн төгүрүк остуол ыытыллаары турар. Ону күндү бу хоровой искусствоны сэҥэрээччилэри, хоровой искусство деятеллэрин, күндү ветераннарбытын, Дьокуускай куорат олохтоохторун бу истиҥ тыллардаах ахтыы күнүгэр тэрээһинигэр эһигитини бука барыгытын ыҥырабыт диэн этэбит. Сөп. Ыалдьытарбытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна Семен Гаврильевич аата үйэлэргэ хаалыаҕа уонна тэрээһиҥҥит барыта үрдүк таһымҥа аастын диэн биһиги эһигини алгыыбыт. Оттон Аврора медицинскэй клиникаҕа уһун үйэлэнии киинэ аҕам саастаах дьоҥҥо анаан үлэлиир. Манна ытык дьоммут мустан, бииргэ алтыһан, бириэмэлэрин туһалаахтык атаараллар, ону таһынан доруобуйаларын көрдөрүнэллэр, көрүнэллэр. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөҕүҥ. Аврора мэдиссиинэ клиникатын иһинэн үлэлиир көхтөөх уһун үйэлэнии киинэ үлэлээбитэ номнуо алтыс сылыгар баран эрэр. Манна аҕам саастаах дьон республикабыт бары муннуктарыттан кэлэн бириэмэлэрин туһалаахтык, көхтөөхтүк атаараллар. Биһиги бу центрбыт клиника Аврора үлэһиттэрэ медицина өттүнэн арыллыр. Манна кыһынньана кэлбит аҕам хаастаахтарга биһиги кэлбит күннэригэр анализ ылабыт, онуттан электрокардиограмма сүрэхтэрин түһэрэбит уонна ис органнарын УЗИга түһэрэбит. Бу программаҕа биһиэ киирэр буор босхо быраастар көрөллөр. Ити невролог, кардиолог, терапевт уонна офтальмолог быраастар хас кэлбит, хаҥа кэлбит киһини барытын көрөннөр эм аныыллар. Кииҥҥэ үксэ 60 саастарыттан үөһээ кэлэллэр тута клиникаҕа доруобуйаларын көрдөрүнэн, анаалыстарын баран, аныгы технологиялар, оборудование көмөтүнэн диагнозтарын чуолкайдатан, эмтэнэн саҕалыыллар. Манна үлэһиттэр улахан болҕомтолоох баҕайы эбиттэр. Уонна буоллаан кэлээппитин кэлээппин кытта буоллаҕына туа аналиһы ылбыттара уонна мин атаҕым куһаҕан ээ. Онтон ол атаҕым куһаҕаныттан булу эбитэ духайдаады давлением таххан хаалбыта ону көрөннөр билигин давлениебын эмтииллэр. Укол биэрэллэр, витамин биэрэллэр, массаж биэрэллэр. Уонна олус үчүгэй эйэҕэс дьоннор үлэһиттэр эбит. Онньаҥанан хайхаатым. Бүгүн биһиги устар хамаандабыт Аврора киинигэр сылдьан Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн бэлиэтиир үтүө бырааһынньыкка түбэһэ биэрдэ. Бу сырыыга мустубут аҕам саастаахтар истэригэр сэрии оҕолоро, тыыл бэтэрээннэрэ бааллар. Ол курдук саамай аҕа саастаахтарынан Бүлүү улууһун Чэнэкэ нэһилиэгиттэн 89 саастаах Максимова Евдокия Гаврильевна буолар. Бу киинэ хаһыаттан билбитим, Кыым хаһыаттан. Уһун кырдьыбаарыбын этэрбэр түһээри кэлбитим. Өссө да уһуннук олороору. Оннук буолаа дии. Онтон төһө билээтин? Эбилээтим ахан үчүгэй эбит. Уонна ынтах санитарнай эҥин барбаккын манна кэллиҥ да барытын бэрибэккэлииллэр. Ол үчүгэй кыаммат дьоҥҥо. Уонна манна элбэх табаарыстанным, бары биир көлүөнэ курдук сытабыт, биир ыал оҕолорун курдук. Үчүгэй баҕайытык иллээхтик сытан баран эрэбит. Доруобуйаны чэбдигирдии таһынан сэргэхсийии программата олус киэҥ. Ол курдук аҕам саастаахтар тыйаатырга, кэнсиэргэ, киинэҕэ, түмэллэргэ сылдьаллар. Бэйэлэрин истэригэр кэнсиэр, сыаҥка туруоран астыналлар, киэһэтин лотолаан да эбит. Наһаа үчүгэй эбит бу саастаах дьоннорго дии санаатым. Тоҕо дьиэҕэр олороҥҥун сорох дьоннор кырдьаҕастар бээлэр бээлэригэр тууйуллаллар, манна кэлэҥҥин аһыллаҕын, дьону кытта билсэҕин. Хаама сөпкө туох тэрийбиттэр диэн барҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын Аврора клиника үлэһиттэригэр. Оттон Ньурба улууһуттан Евдокия Васильевна Аврора клиникаҕа номнуо иккис төгүлүн сынньана, сэргэхсийэ, доруобуйатын тупсара кэлэр. Улам тупсан иһэллэритэн уонна дьиэ тутуллубута олох наһаа үчүгэй, онон өссө тупса туралларыгар, бу дьон туһугар кыһаллыларыгар уопсайан ханна да хуа хоҕуруу о ханна эрэ Москваҕа дуу, Кисловодскайга дуу баран сынньанардааҕар бэйэбит хахабыт һиригэр кэлэн маннык киирэрбит наһаа үчүгэй, наһаа аламаҕай игин баар. Ханнык даҕаны курортааҕар игин аһар үчүгэй махталбын биллэрбин бу үлэһиттэн бэр. Биллэн турар, киһи олоҕор саамай күндүтэ доруобуйата. Онтон уһун үйэлэниитэ дьылҕатын бэлэҕэ. Көхтөөх уһун үйэлэнии киинигэр уочарата суох толору мэдиссиинэ көрүүтэ, консультация, чопчу идэлээх быраастарга эмтэнии, толору култуурунай бырагыраамма барыта баар. Онон аҕам саастаахтар доруобуйаларын туругун тупсаралларыгар, сынньаналларыгар олус табыгастаах диэн тус бэйэм бэлиэтии көрдүм. Айина Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бит быйыл Кыайыы 80 сылын бэлиэтиибит, онтон күн бэҕэһээ биһиги Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтээбиппит. Бу бырааһынньыгы биһиги аҕа мастаах дьоммут Сэбиэскэй армия күнэ диэн бэлиэтиир. Онтон ол күҥҥэ бэҕэһээ Андрей Григорьев туутта дойдубут аҕа баһылыгыттан президентиттэн Владимир Владимирович Путинтан Герой Россия геройа диэн бу самай үрдүк бу бэлиэни наҕарааданы Путин илиититтэн ылла. Онон Андрей Григорьевы, Андрей Григорьевы биир дойдулаахтарын, Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын маннык үөрүүлээх биир улахан бэлиэ түгэн буолбутунан эмиэ ититик истинник эҕэрдэлиибит. Оннук. Оттон Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Кыайыы дьоно диэн бырайыага бу электроннай сайтам үлэтин саҕалаата. Бу манна Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын түмэн, биир кэлим баазаны олохтуур ураты көҕүлээһин буолар. Бырайыакка ким баҕалаах кыттыан сөп, өскөтүн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр кыттыбыт аймахтаах, чугас дьонноох буоллаххытына, күндү көрөөччүлэр эһиги кинилэр туһунан информацияны, кинилэр ахтыыларын, наҕараадаларын бу бырайыакка киллэрэн сырдатыаххытын сөп. Бу эһиги киллэрбит кылааккыт дьоруойдарбыт ааттарын үйэтитэргэ төһүү күүс буолуоҕа. Маны сайт бу түгэҕин диэки түһэн истэххэ, хайдах киллэриэххэ сөбө барыта баар. Холобура манна бу киирэн сыталлар. Эрдэ киллэрбит буоллаххытына эһиги бу искать тут диэн строкаҕа эһэҕит игин аатын суруйдаххытына үрдээх үчүгэйдик кини ту информацияны булуоххут, онтон тугу эмит эбиэххитин баҕардаххытына загрузить фото и текст диэни баттыыгыт, оччоҕо дьэ саҥа ыраас сирэй арыллар. Манна ыйыллыбыт бу маны ыйыллыбыты барытын толороҕут уонна отправить диэни баттыыгыт. Оччоҕуна эһиги дьоҥҥут ааттара сырдатыллар, үөтиллэр. Күндү көрөөччүлэрбит ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат. Онон Кыайыы 80 сылыгар көрдөрөр иһитиннэрэр компания маннык улахан бырайыак оҥорбута биллэн турар кэрэхсэбиллээх. Быйыл Улуу Кыайыы 80 сылын туолар кэрдиис кэмэ бүгүҥҥү биэриигэ Тааттаттан Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Албан аат үһүс степеннээх орденнаах хорсун иһин Будапешт, Прага, Германияны ылыы иһин элбэх бойобуой мэтээллэрдээх Роман Кузьмич Луковцев туһунан кэпсиибит. Көрүөххэйиҥ. Биһи аҕабыт 1921 сыллаахха Баайаҕа төрүүр. Уонна онно сэттэ кылааһы бүтэрэр Баайаҕа. Ол бүтэрэн баран Хаҥа олох диэҥҥэ сэбиэтинэн үлэлиир. Сэттэ кылаас үөрэхтээх буолан. Хэриге барар онно үлэлиир. Онто хэрии буолар. Ону уон аҕыһын туолбутун кэннэ 19 19 туолбакка диэн хэриге барар. Хаарка баттыттан аҕалыр. Тимин билэрбинэн үс сыл курдук наар онно хэриэспиттэр. Онтон 6 ый курдук арҕаа дойдуга Австриянан, Венгриянан Хэриини Прагаҕа түмүктээбит ыамыйын 9 күнүгэр. Хамай улахан хэриитеттан киниэхэ Курскай дуга, ол онно бааһырар улаханнык онно Тамбах куоракка 3 ый курдук эмтэнэр. Госпитальга атар. Алдьархайдаах сэриини уоту ууну ортотунан ааспыт, өлөр өлүүнү эрдээхтик туораабыт бойобуой доҕотторго эйэлээх кэмҥэ илэ көрсүһүү туохха да кэмнэммэт истиҥ, долгутуулаах этэ. 1976 сыллаахха ити «Социалистическая Якутия» через хаһыат Бабичук туохтан Винница куораттан табаарыһын булан ылар. Отон көрдөтөн булан ылар. Орук оннук эбит. Суруйсаллар эбит бу уруктарыгар. Бу уруккуларын хэрилэспиттерин билигин олоҕу билиҥҥи билигин хэттон алтаһыллахха олохторун чооннук курдук кэпсэтэллэр. Өссө иннэ биир урук бар, онно ол Григорий Лукьянович уола армияттан биһаҕабытыгар эмиэ махтанан эмиэ сурук суруйбут эбит. Оннук наһаа убастыыллар эбит. Онно өссө листопад диэн хамандыырдаах эбит. Ол хамандыырын кытта эмиэ суруйсубут быһылаах. Ону пока биһиэхэ хорук. Онто кэнники ити Бабичу Григорий Лукьянович өлбүтүн кэннэ кини кэргэнэ Мария Степановна диэн олох өргө дылы хоруйсубуттара ол кэргэнинээн. Ол бабушка биһиэхэ дьэ посылка да ыытар этэ. Яблоко, мүөтигин бөҕөтүн посылкалаан ыытаахтыыр аҕай этэ. Ону онтон аҕабыт эмиэ тугу эрэ ыытар быһылаах. Ону маны ыытар, ону биһи өссө билбэт буоллахпыт дьэ. Наһаа үчүгүйдүк оннук олох өргө дулуһуруйсубуттар эбит. Онно бара сылдьар аҕабыт, баран дьаарбайар. Онно сылай били деревня, кыра деревня бэкки Меркосиков Ол онно туохтур көстөллөр бар, бары. Деревня барта көссүбүт. Хорсун буойун албан ааттаах герой Роман Кузьмич улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, 15 сиэн, 18 хос сиэн, биир хос-хос сиэн тапталлаах эһээтэ, үөрэҕи билиини өрө тутар, ону ыччаттарыгар көҕүлүүр эбит. Ол курдук идэ таһымын үрдэтэр араас курстарга Россия киин куораттарынан үөрэнэн турар. Куруук дьиэбит ыалдьытынан хоноһонон толору буолааччы, оннук ыалдьытымсах аламаҕай этэ диэн оҕолоро кэпсииллэр. Биһи аҕабыт 1946 сыллаахха биһи Байбалыкова Татьяна Михайловнаны көрсөн 46 сыллаахха ыал буолбуттар. Хоһоон суруйар эбит, бэйэбит соһуйдубут. Кэргэммэр диэн хоһоон айан хайаабыт эбит. Ону булан ыллыбыт. Ону хоһоон суруйан туһунан биһиэхэ олох кэпсээбэт этэ. Биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт. Бары бу манна ханна да харыс халбарыйбакка бэйэбит төрөөбүт түөлбэбитигэр ытык күөлгэ олоробут. 75 сыллаахха диэн, аны 100 сааһыгар диэн. Наар хаһыакка хоруйабын мин. Оннуттан быйыл ити таайбын Байбалыков Афанасий Михайловы ыыппыт киһи диибин тоҕуйаххына кини отун майор отставки Берлиҥҥэ дылы хэрилэспит. Үйэлэргэ махтал буоллун эһиэхэ эйэни аҕалбыт хорсун буойуҥҥа. Эһиги ытык ааккыт ыччаккытыгар салҕанар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Оттон аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө, хабыт сиригэр улуустарга араас тэрээһиннэр ыытыллыбыт буолуохтаахтар. Көрөөччүбүт хонунун үллэстэр, ол курдук Кеша Алексеев аатын сүгэр Хаптаҕай орто оскуолатыгар аҕа дойдуну көмүскээччилэр күнүгэр аналлаах тэрээһин ыытылынна диэбиттэр. Ол курдук бу смотр строя уонна ырыа үгэскэ кубулуйбут биир күн армияҕа диэн кэтэһиилээх күн ыытыллыбыт. Бу күҥҥэ уолаттар эрдэттэн таҥас-сап, утуйар мешок бэлэмнэнэн кэлэн взводтарга мырахсан сулууспа саҕаланар диэн үрдээх үчүгэйдик хаартыскалаан ыыппыттар. Этэн баран эҕэрийэ көрөн баран чыпчылыйы хининэ хайыы үйэҕэ биир часпыт устана аһаҕыста күндү саҥа чааһы уруйдуу айқаллыы көрсөбүт. Үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэриини кытары бу чааска бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги нөмөрбүт уларыйбат 8914 279 22 62 нөмөргө эһиги истиҥ илдьиттэргиттиин, эҕэрдэлэргиттиин, тыа иһигэр туох ханнык хабааннаах сонуннар баалларыттан хаартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт харса суох биһиэхэ ыытаҥҥыт үллэстэ олоруккутун сөп. Ким үлэҕэ үөрэххэ бараары хомуна сылдьар буолуохтааххыт, оттон күн устата дьиэҕэ олорор көрөөччүлэрбитигэр бу сарсыардаттан саҕалаан күн устата Саха национальнай көрдөрүү компанияны кытары саҥа күнтэн саҕалаан бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Күн устата эһиэхэ анаан тириһинэй биэриилэр, материаллар тахсыахтара. Онуттан эһиги НВК Саха диэн приложениены бу QR-кодунан QR-кодка төлөпүөҥҥүтүн даҕайан хачайдыаххытын сөп. Оччотугар ханна даҕаны сырыттаргыт биһиги ханаалбытын кытары бииргэ буолуоххут. Күн күрэшлэрбит күн бөҕө биһиги аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин бэлиэтээбиппит. Онон туох баар биһиги эһээлэрбитин, эбээлэрбитин, убайдарбытын, аҕаларбытын, аҕа дойдуну көмүскүү сылдьар биһиги байыастарбытын, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бука барыгытын аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэринэн Хэбэйскэй армия күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Оннук. Иннэ диэн тураммыт үүммүт күҥҥэ күн-дьыл туругун кытары билсиэх. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сыт 6 часка киин улуустарга 30, күнүһүн хүрбэ 3 градус тымныы, илин эҥэргэ 32, күнүһүн хүрбэ 7 градус тымныы буолуоҕа. Хоҕуруу улуустарга сыт 6-га хүрбэ 1, күнүһүн 16 градус, Бүлүү умнаһынан хүрбэ, күнүһүн 17 градус тымныы, Өлүөнэ ылын тардыытынан сыт 6 часка 30, күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа, арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 14 градус тымныы буолуоҕа. Халыма Индигиир улуустарыгар 32, күнүһүн 30 градус тымныы, Дьааҥыга хүрбэ 34, күнүһүн 31 градус тымныы, Хотугулар улуустарга 34, күнүһүн хүрбэ 8 градус тымныы буолуоҕа. Онтон Туймаада хочотугар хасыр 6 чааска сүрбэ 8 градус тымныы, салгын баттаһына 761 миллиметрге тэҥнэспит күн устата куораппытыгар хоруолуор арҕааттан хөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн хүрбэ 8 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн эрэннэрэр. Сандал хааспытыгар улам чугаһаан иһэбит, эрээри олунньу ый билигин даҕаны тымныы, тыаллаах, куустаах буолар, онон халыннык танна сылдьын, бэйэҕитин харыстанын уонна сандал сааһы көрсө, үчүгэй настроениены бэйэҕитигэр бэлэхтээн, таһырдьа сылдьыҥ, хаамын-сиимин, эккитин чэбдигирдиҥ диэн ыҥырабыт. Оны үмүт күҥҥүт үтүө хонунан толору буолуохтун, салгыы республика сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үлэ министерствете муус устар бастакы күнүттэн социальнай биэнсийэни индексациялыыр туһунан уурааҕы таһаарда. Уураахха суруллубутунан индексация кээмэйэ 14,75 суотай бырыһыан буолуоҕа. Бу көрдөрүү 2025 сылга олохтоммут биэнсийэлээх тиийинэн олоруу алын кээмэйиттэн суоттанан ааҕылынна. Биэнсийэ үрдээһинэ 4 мөлүйүөнтэн тахса биэнсийэлээҕи, ол иһиттэн 3,5 мөлүйүөн кэриҥэ социальнай биэнсийэни ылааччылары таарыйыаҕа. Федеральнай бүддьүөккэ уонна социальнай пуонда бүддьүөтүгэр индексациялааһыны ыытыыга 85 миллиард кэриҥэ солкуобай көрүллүбүт. Олохтоох кадрдары бырамыысыланнаска бырайыак көмөтүнэн Саха сирин 75 тыһыынчаттан тахса олохтооҕо бырамыысыланнас компанияларыгар үлэни булла. Бырайыак чэрчитинэн дьон үксэ Алроса компанияҕа үлэлии киирэр. Ол курдук ааспыт сыл түмүгүнэн Саха сирин тэрилтэлэригэр республика сиригэр-уотугар бастайааннай олорор дьонтон 15 тыһыынчаттан тахса киһи үлэҕэ киирбитэ. Онтон уопсайа 2017 сылтан 75 тыһыынчаттан тахса киһи үлэ булбут, олор ортолоругар 35-тэригэр диэри саастаах 4 тыһыынчачча дьарыктаах буолбут. Дьааҥы оройуонугар 2027 сылга диэри сибээс оптоволоконнай ситимин тутуута түмүктэниэҕэ. Бу туһунан Арктик Телеком акционернай уопсастыба генеральнай директора Виктор Сергеев ситэриилээх былаас отчуотун кэмигэр иһитиннэрдэ. Ол курдук социальнай хайысхалаах бырайыак чэрчитинэн Хаандыга, Батаҕай, Батаҕай алыыта хайысханнан оптоволокно сибээс лиинийэтэ тардылларын эттэ. Дьааҥы оройуонугар 700-тэн тахса километрдээх оптоволокноннан 19 нэһилиэнньэлээх пууну холбуур былаан баарын чопчулаата. Саха сиригэр Якутия земля героев кадр программатын сүүмэрдиир түһүмэҕэр сайаапкалары хомуйуу саҕаланна. Тустаах программа сүрүн сыала-соруга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна бэтэрээннэригэр идэни үрдэтэр услуобуйаны тэрийии уонна республика салалталарыгар киллэрии буолар. Кыттааччылар Российскай Федерация гражданнара анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа орто анал эбэтэр үрдүк үөрэхтээх дьону салайар уопуттаах буолуохтаах. Сайаапкалары кулун тутар хүбэ биирис күнүгэр диэри туталлар. Дьокуускайдааҕы кадеттар интернат-оскуолаларыгар Улуу Кыайыы аҕыс уон сылыгар анаммыт Армейскай куорат фестиваль ыытыллар. Тустаах тэрээһини дойдуга бэриниилээх буолуу ыйынньыгын чэрчитинэн тэрийдилэр. Ол курдук бэстибээлгэ араас маастар-кылаастар, байыаннай комиссариаттан идэҕэ туһаайар тэрээһиннэр, ырыа уонна хаамыы күрэхтэрэ итиэннэ анал техника быыстапката турда. Санаттахха, Армейскай куорат фестиваль республика бары үөрэнээччилэрин түмэн төрдүс төгүлүн ыытыллар. 200-тэн тахса кыттааччы кэлэ сылдьар. Биһиги социальный партнердарбыт МВД-тан, Росгвардияттан, РДДМнар, юнармиялар, МЧСтар, онно да элбэх кэлэн кытта сылдьаллар. Республикаттан барыттан кэлэ сылдьаллар. Элбэх оҕолорго, улахан дьоннорго баралары көрдөрө сылдьаллар. Саха сиригэр Манчаары оонньуулара спорт национальнай көрүҥнэригэр 21 спартакиада гимнин суруйууга аһаҕас күрэх түмүгүн таһаардылар. Матыып бастыҥ ааптарынан Дьокуускайдааҕы Айар уустар креативнай индустрия коллеһын бастакы курсун устудьуона Ариана Решетникова ааттанна. Тыллары суруйуу ааптардарыгар кыайыылааҕынан ОДА этнокомплекс директорын солбуйааччы Дьулустан Толстяков буолла. Кыайыылаахтар дипломнарынан 20 тыһыынча харчынан бириэмийэлэри тутуохтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, оттон олунньу 24 күнүгэр тымныы оҕуһа моойдоох баһа быстан түһэр, онон дьахалламмыт мантан инньэ лаппа һылыйыахтаах диэн норуокка эмиэ билгэ баар. Итиэннэ олунньу оҕуруотчуттар түбүгүрэр кэмнэрэ, ол курдук дьаһаллаах хаһаайкалар эрдэтээҥи рассаадаларын бэлэмнииллэр уонна үүнээйини көрүүгэ-истиигэ оҕуруотчуттар хас биирдиилэрэ бэйэлэрэ анал сүбэлээх, ньымалаах буолаллар. Холобура, Нам олохтооҕо Маргарита Чеснокова рассаада түргэни таҕыстын диэн биир ньыманы тобулбут ньуччулай эттэххэ, кини лайфхагын кытары билигин билсиэҕин. Маргарита Чеснокова саас эрдэттэн дьаһанан арасаадалыыр буолан сир симэҕин хото үүннэрэр. Петуния, дьэдьэн, клубника олордубута сырдыкка талаһан быкпыттар. Оҕуруочут үүнээйилэригэр анаан иһит ыскаабын теплица курдук туһаммыт. Ол да иһин үүнээйилэрин тахсыыта түргэтээбит. Рассаданы таһарарга кини туох туруохтаах сквозняга игинэ суох туруохтаах итиигэ ичигэс буолуохтаах. Ол биһи толкуйдаан толкуйдаан барам иһиппитин ылан бараммыт лампабытын бу скотчтан кэстибит. Лампалары ол анна бу ону бу бу икки полка сөп буолар эбит. Онну кур сквознягын суох буолар итиитин тутар буоллаа Бу туох диэн аттаатыбыт родовой. Бу после родовой. Аны бу наһаа чүтүк тахсаллар, манна тураллар. Бу таблеткаларга семени ууран баран, хаппахтаан баран манна уурабыт. Теплица курдук буолар аха. Аны таҕыстахтарына очоно бу остуолга таһарабыт. Аспыка урбуппур бу тайдал, извесь, петуниялар үс күнүнэн тахсыбыттара, букпуттара. Ону неделя курдук туроран баран бу манна турур таһарабын уже. Бу остуолга 500-тэн тахса петуния араас көрүҥэ баар. Ону тэҥэ бархатсылар, георгиннар атын иһиттэргэ көһөрүллүбүттэр. Уопуттаах киһиттэн арассаадаҕа ууну хайдах кутары ыйыттыбыт. Уун манна хонноробут. Аны бу комнатнай температураҕа туруохтаах. Аны шпринан оботторун ылан барам үрдүнэн куппаппын бу рассада үрдүгэр. Бу между ними маннык тугун кутабын бу. Меж, ага, икки агырдыгар кутабын. Үрдүгэр хаһан да куппаккыт, потому что үрдүгэр куттахытына силиһэ уонна туга сытыйан хаалар. Уонна уутугар туох эбэн биэрэбин фитоспорин. Оччоно тохтаабат, сытыйбат, плесенин буолбат. Кини сатабыллаах илиитинэн суохтан да баары оҥорор. Бу үүнээйи лампатын судургутук тобулан таһаарбыт сүбэтин үллэстэр. Бу лампа самый простой. Бу бэйэм оҥорбутум. Рейканы рейканы ылан баран маннык бу туохтаах. Бэйэм инструмент бөҕөлөөхпүн. Дружбаҕа дылы бар. Бэйэм дружбалаан иннээн барытын быһан иннээн бу простой тугу тохтан бу кромка таҥаһынан ылан баайан кэбиһэбит. Игиннэрэн. Бу подсветка тохтуубут. Билигин кыра эрдэхтэринэ бу бир ый курдук сүрбэт 4 час турар, круглосутка турар. Хаһаайка дьахтар күнүттэн саҕалаан таһырдьааҥы теплицатын оттон кулун тутар 20 чыһылатын кэннэ үүнээйилэрин таһаарар былааннаах. Маргарита Ивановна сибэккини наһаа сөбүлүүр. Тэлгэһэтин киэргэлэ сибэккилээх кулумбалар. Кини быйаҥнаах тиэргэнин көрө ыраахтан-чугастан кэлэллэр, хайҕал тылын этэллэр. Онон маннык түмүгү ылар инниттэн арассааданы кыратыгар бүөбэйдэһиэххэ наада диэн этэр. Юрген Романова, Иннокентий Кирошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Хой, бу сэттиэлэх ыксаллаах быһыыга-майгыга түргэн быһаарыныыны ылынарга күһэллиэҥ. Ол эн үлэҕэр-хамнаскар улахан оруоллаах буолуон сөп. Дьиэ кэргэҥҥэр саҥа сүүрээн бэртээхэй сонун кэтэһэр. Оҕус, соһуччу бэлэх тутаҥҥын эбэтэр үөрүүлээх сонун истэҥҥин санаан көтөҕүллүө. Чугас дьоҥҥун кытта өйдөспөт буолуу үөскүүр кутталлаах. Онуоха санааҕын сөпкө сааһылаан этэриҥ, кими да хомоппотуҥ наада. Игирэлэр, улахан мөккүөр үлэҕэ-хамнаска кэккэ уустуктар үөскүөхтэрин сөп, онуоха чугас дьонуҥ, доҕотторуҥ, бигэ тирэх, өйөбүл буолуохтара, үп-харчы боппуруоһугар ураты болҕомтолоох буоларгын умнума. Араак, урукку доҕотторгун кытта билсэргэ, саҕаламмыты түмүктүүргэ табыгастаах кэм, доруобуйаҕын көрүнэ сырыт, бэйэҕэр толору эрэллээх буол, оччоҕо барыта санаа хоту табыллыа. Хахай, Соһуччу уларыйыылар кэтэһиллибэтэх түгэннэр эн былааҥҥын уларытыахтарын сөп, онуоха бэлэмнээх, түргэн быһаарыныылаах буоларыҥ наада. Дьону кытта алтыһыыга, саҥа билсиилэргэ болҕомтолоох буол. Кыыс, доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эн көмөҕөр, сүбэҕэр наадыйыахтарын сөп, онуоха төһө кыалларынан көмөлөһө сатаа. Кэлэр кэмҥэ былаан оҥосторго, саҥа проектары саҕалыырга сөптөөх кэм. Ыйааһын, саҥа саҕалааһыннартан, көрсүһүүлэртэн туттунарыҥ ордук, үлэҕэр-хамнаскар ситиһии, табыллыы күүтэр, ол эйигин саҥа үктэллэргэ кынаттыа. Ол эрэн чугас дьонуҥ эн болҕомтоҕун наадыйалларын, кинилэри үөрдэргин, санааларын көтөҕөргүн умнума. Скорпион, өр кэмҥэ саныы сылдьыбыт санааҕын этэргэ, толкуйгун олоххо киллэрэргэ уолдьаспыт, онуоха доҕотторуҥ, чугас дьонуҥ эйигин өйүөхтэрэ. Онон толлубакка, куттаммакка түһүнэриҥ наада. Доруобуйаҕар, ис туруккар болҕомто уурарыҥ ирдэнэр. Охчут, сэттиэлэ бастакы аҥаарыгар үп-харчы боппуруостарыгар ылсыбатыҥ ордук. Кэллэктиипкин кытта өйдөспөт буолуу түгэнэ үөскүүр кутталлаах. Сынньалаҥҥын дьиэ кэргэҥҥин чугас дьоҥҥун кытта атаарарга кыһалын. Чубуку, айар иэйиин киирэн саҥа толкуйдар, ураты санаалар үөскүөхтэрэ, ону эрэллээхтик олоххо киллэрэттэн толлума. Дьону кытта сыһыаҥҥа аһаҕас, холку, үпкэ-харчыга сэрэхтээх буол. Күрүлгэн, элбэх кэпсэтии санаа тастыһыыта кэтэһэр, онуоха бэйэҥ санааҕын аһаҕастык, холкутук этэриҥ наада. Араас майгылаах, кэтэх санаалаах дьон баарын умнума. Чугас дьонуҥ үөрдэн көтүтэн, сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ. Балыктар. Дьылыбай кэпсэтиилэри ыытарга, саҥа бырайыагы торумнуурга табыгастаах кэм кэллэ. Интэриэһинэй этии, үөрүүлээх сонун кэтэһэр. Онуоха үчүгэйдик ырытан толкуйдууруҥ, быһаарыныы ылынарга тиэтэйбэтиҥ ордук. Күндү көрөөччүлэри бит дьэ сандалаҕытыгар тулалыы олороҥҥут чэй иһэ-иһэ саҥа күн биирин аста дуоһуйа көрө олорор буолуохтааххыт. Онто биһиги эһиги ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕан иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Ол курдук эҕэрдэ саҥа күҥҥэ Хаҥалас Тиит арыытыгар үс оскуола уолаттарыгар уолан ааҕыылар күрэх буолан ааста. Манна ыаллыы сытар Чыкаала, Тумул, Оскуолаларын оҕолоро айаннаан кэлэн кытыннылар, барыта 22 уол күөн көрүстэ. Оҕолор дьон дьүүлүгэр таһаарбыт хоһоонноро кэпсээнтэн быһа тардыылара үбүлүйдээх кыайыы күнүгэр анаммыттар. Бу ыаллыы сытар оскуолаларыгар олунньу ыйга бииргэ хаамыы ырыа көрүүтэ күрэҕин, байыаннай эстафета күрэҕин тэрийбиттэрэ. Итинник үс оскуола ситимнээхтик бииргэ былааннаан үлэлииллэрэ оҕолор хайдыыларыгар төһүү күүс буолар диэн Тиит Арыын Тиит Арыы пресс киинэ иһитиннэрэр уонна көрдөрөр. Махтанабыт эһиэхэ манна хонуннаргытын иһин. Аха. Онтон сүрбэ ахсыс төгүлүн ыытыллар госавтоинспекция эдэр көмөлөһөөччүлэрин сүлүөтэ Бэс Чагда оҕо сайдар киинигэр бу күннэргэ республика араас муннугуттан 14 хамаанданы хомуйда. Бу күннэргэ оҕолор суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу туһунан быраабыланы үөрэтиэхтэрэ уонна сэргэх тэрээһиннэргэ сылдьахтара. Бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэ тэбэр сүрэҕэр Бэс Чагда оҕо сайдар киинигэр Малая Академия дорожных наук смена чэрчитинэн араас улуустардан кэлбит оскуола оҕолоро суол-иис быраабылатын, киһи тус быраабын төрдүн бас билиэхтэрэ, суһал көмө оҥорорго үөрэниэхтэрэ. Уопсайа сүүрбэттэн тахха оройуонтан сүүстэн тахха оҕо кэллэ. Онтон бу Маадыгын диэҥҥэ оҕолорбут тоҕус оройуонтан 56 оҕо кэллэ. Тэрээһиннэр күн аайы элбэх баҕайы мероприятиялар буолаллар. Ол курдук холобура лаборатория безопасности сацын үлэлиэхтээх. Ол кэнниттэн оҕолор хас даҕаны этаптарынан ол күрэхтэһиигэ кыттыахтаахтар үһүс оскуолаҕа. Практическай дьарык үөрэх таһынан оҕолорго суолга-иискэ сэрэхтээх буоларга күрэстэр ыытыллыахтара. Уруһуй, бастыҥ уоту тэйтэр эттик уонна айар дьоҕуру сайыннарар суол быраабылатын барыта тутуһуох диэн тэрээһин. Ону таһынан оҕолорго үөрэхтэрэ, эбии дьарыктара, аралдьытар киэһэлэр былаан быһыытынан ыытыллыахтара. Бу сменабыт партнердара Российское движение детей и молодежи уонна управление ГИБДД буолаллар. Аха, билигин биһи улахан болҕомтобутун уурабыт оҕолор патриотическай иитиилэригэр. Ол иһин биһи партнердарбыт онно улахан көмө буолаллар. Биһи хаамай улахан бастакы сыалбыт диэн оҕо патриотическай иитиитэ уонна бэйэтин төрөөбүт дойдутун билэрэ уонна убаастыыра. Глинанан иин оҥорбуппут тугу эрэ уруһуйдаабыппыт, ыллаабыппыт. Юный инспектор движения диэн кимий? Юный инспектор движения бравлары гаи туохтарын иин. Сол быраабылатын. Аха, сол быраабыл. Отон эһиги Бүлүүгэ оскуолаҕытыгар иһин сол быраабылатын төһө үөртэллэрий? Наһаа отах. Сол быраабылатын үөрэттибит, оонньоотубут, билиһиннэрэстибит. Мин кыра эрдэхпиттэн аҕам уонна ийэм сол быраабылатын үөрэтээччилэр миэхэ. Билигин сосновой борга кэлэн бу сол быраабылатын өссө үчүгэйдик үөрэтиэм. Бэлиэтээн эттэххэ, бастыҥнар хамсааһыннара икки сменаны тэҥҥэ ыытар. Суол-иис эдэр инспиэктэрдэрин кытта Бэс Чагдаҕа «Служу Отечеству» сменаҕа кэлбит оҕолор бииргэ сылдьыахтара. Николай Федоров, Андрей Секритов, Саҥа күн. Төбөтүнтэн көтөн кэспите Керелерен баргын ди, керегитен мелехте. Эн Күнү күлүм чагыл сырдык сүрэнин. Не проси тебя прощать, а грабитель мой не надо эту боль не возвращать. И желая бестолково до того, как поняла, что давно уже такого я грабителя ждала. Дьэ курдук биһиги ханаалбыт бу Саха сирин олохтоохторо айар талааннарын арыйалларыгар туһуламмыт араас бырайыактарынан оҥорор. Онтон кулун тутар маҥнайгы күнүттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа гаас эн сулускун бырайыак саҕаланыаҕа биэһиннэртэн үһээ саастаах дьон ырыаҕа күөн көрсүөхтэрэ. Онон дьэ эмиэ көрүөхпүт, сэргиэхпит. Сөп күндү көрөөччүлэрбит биһиги студиябытыгар ыалдьыттаах олоробут ол курдук ыччат кутун сүрүн туппут муус устар бэстибээл бэстибээлгэ Архитон бэстибээл ыытыллаары турар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии иһитиннэрэ кэллэ Саха Республикатын Ил Дарханын иһинэн архитектура уонна куораты тутуу управлениетын архитектура уонна тутуу бырайыактааһынын отделын салайааччыта Федора Алексеева. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыт буол. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу муус устар бэстибээлгэ быйыл Үрдээн Тириэнэй саҥа хайысха киирбитти. Туох кимнээх интэриэстэрин тардыаҕай кэпсиэх. Том быйыл биһиэхэ муус устар бу бэһис сылыгар, юбилейнай сылыгар бастакытын архитектураҕа анаммыт «Соседай уонна создавай» диэн трек иһинэн Архитон диэн фестиваль ыытыллаары турар. Бу архитектураны интэриэһиргиир эбэтэр архитектура салаатыгар эйгэтигэр үлэлии сылдьар эдэр ыччаттарга, үөрэнэ сылдьар устудьуоннарга анаммыт хайысха буолар. Онно буоллаҕына оттон эбэһээт команданан кытталлар. Биһиэхэ бүгүн күн 17 команда кыттан хаҕалаата. Хайапкалары хомуйан бүттүгүт дуу эбэтэр хайапкалары өссө даҕаны хомуйа олороҕут дуу? Хайапкаларбытын биһиги олунньу 15 күнүгэр хомуйан бүппүппүт. Билигин биһиги номнуо бастакы этаппыт буола турар. Ол курдук кини дистанционный форматтаах бары конкурс тех заданиятын ыланнар билигин чинчийэ, үөрэтэ уонна оттон проектаһаннарын хайы-уйаҕа хаалаабыттара. Кыттааччыларга үрүннэн дьэ туох ирдэбили туруораҕытый? Кыттааччылар буоллаҕына хакатон форматынан барар сөп. Биһиэхэ архитектурнай хакатоммут архитон кини буоллаҕына хамаандаҕа үс киһилээх. Үс киһи хамаанда участниктара бэйэлэрэ оруолларга тахсаллар. Архитектор, дизайнер уонна визуализатор концептуалист диэн хөп. Ол курдук биһиги билигин бастакы этаппытыгар бу Курашова уулуссаҕа баар били күөх зона бар дии. Ол онно ыччатка аналлаах общественное пространствоҕа кинилэр концепция оҥоруохтаахтар. Ол курдук номнуо били исходной документарын барытын ылбыттара тех заданияларын уонна чинчийэ, үөрэтэ, аттытыгар баар уже застройканы үөрэтэ сылдьаллар, ону таһынан улуустан бэйэлэрэ куратордаахтар. Наан тренерди? Дьүүллүүр бэким нөҕөл оруктара уонна хайдах хынылаһан хайдах барыгай? Биһиги бастакы этаппыт кулун тутар 5 күнүгэр диэри салҕанан барар хөп. Ол курдук ол иһигэр биһиги иккитэ көрсөммүт ханна тиийбиттэрий, үлэлэрин көрөммүт, билин хайысхаларынан направляйдаан биэрэн консультация оҥоробут. Дьүүллүүр сүбэҕэ биһиэхэ республика главный архитектора Попок Любовь Александровна бар, Центр компетенций руководителя Маркера Ирина, куорат главный архитектора, ону кытары хас даҕаны эдэр эксперт архитектордары киллэрдибит. Эти 17 хамаандаттан финалга айы хамаанда киирэрэ болар аһата. Биһиги бастакы этаптар билэн 17 хамаанда кытта сылдьар буоллаҕына, иккис этапка 10 эрэ хамаанда сүүмэрдэнэн кэлиэхтээх. Иккис этаппыт биһэ манна Дьокуускай куоракка муус устар бэстибээл хаҕаланарыгар 17-тэн 22-кэ диэри буолар хөп. Хамаандаларбыт улуустан кэлэннэр үс күннээх түүнү быһа диэбит курдук хакатон форматтаах проектылар. Ол проектыларын быһыгар кинилэргэ мастер-класстар, консультациялар, биһиги киэҥ туттар, инники күөҥҥэ сылдьар архитекторбытын кытта көссүһүүлэр буолуохтаахтар. Ол курдук онно эмиэ саҥа задание буолар. Онтон кыайбыт хамаанда үлэтэ олоххо киириэ дуо диэн? Биһиги буллаҕына итиннэ оттон саамай улахан сыалбыт кыайбыт команда концепцията, кини идеята, билигин биһиэхэ үлэлии турар тула эйгэни тупсарыныыга туһуламмыт программаларынан киирэн олоххо киирэн баҕарабыт. Ол курдук кинилэр идеялара, концепциялара дальше проектно-сметная документация оҥороллоругар олук буолуоҕа. Хөп, онуттан номинациялары, туохтары миэстэлэри хадатар буоллахха холобур кыайыылаах уонна ким баар буоларый? Тон биһиэхэ хас биирдии конкурска курдук үс кыайыылаах миэстэ аныаҕа. Ону таһынан самый үчүгэй ордук лучший да архитектор ролун толорбут киһи визуализатор уонна дизайнер оруолун толорбуттарга эмиэ туспа анал номинациялар баар буолуохтара. Ону таһынан биһиги архитектурнай хакатоммут түмүгэ ити уопсай улуустар икки ардыларыгар күрэх буоларбыт да, ол онно зачетнай буолар. Ол иһин хамаандалар интэриэстэрэ улахан, улуустара кинилэри барыларын поддержкалыыллар, хас күн аайы эриэн билсэ олороллор. Оскуола оҕолоро, улахан класс оҕолоро кыттыахтарын сөп холобур итинниккэ хамаандаҕа киирэн? Хамаандаҕа буллаҕына биһиэхэ эбэһээт биир оскуола оҕото баар буолуохтаах. 14 14-түттэн улахан. Ону таһынан студент баар буолуон сөп, эбэтэр бэйэтин үлэтин саҕалаабыт эдэр ыччат специалист именно архитектура эйгэтигэр үс сылтан ордуга суох стажтаах буолуохтаах. Барыта той хаҥа хаҕалааһыннара. Хаҥа хаҕалааһыннара. Хаҥа идеяны төрүттэн таһааран ганаммыт эбит. Аха, уонна оттон били биһи архитектураны, проектааһыны, проектааһын иһинэн били ол сири проектынар хери чинчийини популяризациялаан, ол онно дьон интэриэһин тардан уонна аныгылыы проектыырга методтары холобур үөрэтэргэ туһуламмыт. Наһаа үчүгэй дибээн эми архитектор кэлэн толороҕун дии. Бу дьоллоо Дьокуускай куораппыт архитектурата хайдаҕай туох дии саныыгыный? Бэйэм аһаа архитекторбын. Оттон бүтэһик сылларга киһи хараҕар быраҕыллар, тупсар, кинини була уже точечно буолбакка быдан комплексно көрөллөр, аныгылыы тенденциянан билигин холобур биһиги былырыын общественнай пространстволарбытын сөргүппүппүт. Ол курдук Сайсары күөл набережная, Роман Дмитриев аатынан набережная, онотон самое главное биһиги площадь Ленинабытын реконструкциялатыбыт дии. Республика болду. Республика. Сөп. Үчүгэй Уонна тон хитиһилээх күнү баҕарабыт. Ыччаттар хитилээхтик кытынныннар. Чахчы архитектура диэн идэтин аһа тоҕостоох, туһааннаах билиҥҥи кэмҥэ улахан ити куораттарга ханыылыы курдук эмиэ дьэ тупсан киэркэйэн иһэрэ бу эһиги курдук ыччаттартан аһа тутулуктаах. Дьэ, онон дьэ саҥа саҥа идеялар киириэхтэрэ, саҥа көрүүлэрин биэриэхтэрэ дьэ, ону үрдүк таһымҥа ытылла диэн эрэнэбит. Махтал. Кэлин ылдьытаабыккара махтанабыт, ону хекиилээх күнү баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги биэрибит салгыы биэрин салгыы ытыахпыт, онон ыраатымаҥ, биһиэхэ чугаһаан үктээх сиргитин куттуҥ уонна саҥа күн биэринэсинэ дуһуйа көрүҥ. Үтүө сырданынан республика сонуннарын көрөҕүт. Саха сирин учуонайдара Арктикаҕа тутуу үлэтигэр ирбэт тоҥу үөрэтиигэ саҥа технологияны оҥордулар. Ол курдук саҥа тиһиги Павел Мельников аатынан Ирбэт тоҥу үөрэтэр институт учуонайдара айдылар. Анал система көмөтүнэн тутуллуохтаах объект сиригэр буор температуратын уонна сиигин кэтээн көрүөхтэрэ. Тустаах технология ирбэт тоҥ сиригэр турар регионнарга барыларыгар олус суолталааҕын бэлиэтииллэр. Дьокуускайга 960 сир учаастагын элбэх оҕолоох ыалларга үллэрдилэр. Маныаха Дьокуускай дьаһалтатын сиргэ сыһыаннаһыы ааҕынствота элбэх оҕолоох ыалларга сир учаастагын биэриини салгыы ыытар. Холобур, олунньу хүрбэ күнүгэр үллэриигэ 150 киһи ыҥырыллыбыт. Мантан 92 киһи сэрэбиэйгэ кыттыбыт уонна Бүлүүлүүр суолга сир ылбыт. Былырыыҥҥыттан Бүлүүлүүр тракка сир биэриитигэр барыта балтараа тыһыынчаттан тахса киһи кыттан 960 учаастак бэриллибит. Саха сирин быыһыыр сулууспата республика 11 улууһугар көрдүүр быыһыыр этэрээттэрдээх барыта 270 үлэһиттээх. Ньурбатааҕы көрдүүр быыһыыр этэрээт регион үрдүнэн бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Ньурба улууһун дьаһалтата уонна республика быыһыыр сулууспата судаарыстыбаннай тэрилтэ бииргэ үлэлиир туһунан сөбүлэҥҥэ илии баттастылар. Этэрээт материальнай-техническай баазата хаҥыырыгар уонна үлэтин хайысхата, географията кэҥииригэр олук уурулунна. Сөбүлэһиигэ олоҕуран водолазное оборудование уонна анал көстүүмнэр ылыллыахтара, эбии икки штат көрүллүөҕэ, кинилэри үөрэтии тэриллиэҕэ. Биһиги Ньурбатааҕы тэрээппитигэр водолазнай станция аһар буоллубут. Иннигэ тиэттэн урукку өттүгэр баар этэ гынан баран тан өр үөрэтэн толкуйдаан бараммыт уонна бу сыл аайы буолар статистиканы көрөн олороммут водолазная станция бу Бүлүү хүннүгэр хайаан да наада эбит диэммит хаамай онно бэлэм бүгүн Ньурбатааҕы Саха Республикатын быыһыыр службатын этэрээтэ диэммит тэрийэргэ киирдибит. Онон сөбүлэһиигэ биллэн турар улуус дьаһалтата утары барар. Онон финансовай көмөттөн хаалаан үлэлиибит диэн баттастыбыт. Улуу Кыайыы аҕыс сылын көрсө Саха национальнай көдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Кыайыы дьоно диэн интернет куйаар ситимигэр электроннай сигэ арыйар. Онно Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии сылларыгар сылдьыбыт дьон туһунан ким барыта, оҕолоро, аймахтара, улуус, нэһилиэк дьоно материаллары ыытыахтарын сөп. Хаартыскалары, ахтыылары, наҕараада докумуоннарын сигэҕэ уктахтарына барыта бэрэбиэркэлэнэр уонна биир халыыпка мунньуллар. Арай туох эрэ боппуруос үөскээтэҕинэ, сайт үлэһиттэрэ ыыппыт киһиэхэ эрийэн билсиэхтэрэ, көннөрүөхтэрэ, ситэрэн биэриэхтэрэ. 17 сылтан дьигинэн бу үлэ саҕаламмыта, фонд памяти оҥорон саҕалаабыт Национальная көдөрүтүн компания. Ол эрэн буллааны эфиргэ көстөр бессмертный полк онлайн курдук форматтаах этэ. Бу быйылгыттан биһиги бу форматын арый да уларытабыт. Ол курдук буллааны улахан мультимедийный энциклопедия оҥорон таһаарыахтаахпыт. Биһиги Саха сириттэн төрүттээх Аҕа дойду сэриитин кыттааччыларын туһунан. Ол курдук буоллаҕына бүгүҥҥү туругунан 5 тыһыынчаттан тахха кыттааччы туһунан биһиэхэ информация баар. Саха сирин хоровой коллективтарын «Сила в единстве» аахсыйа түмүөҕэ. Ол курдук олунньу хүрбэ бэһис күнүгэр Өрөгөй спорт комплекска улахан гала-кэнсиэри тэрийиэхтэрэ. Тэрээһиҥҥэ ураты болҕомтону Саха сиригэр хоровой искусство сайдыытыгар улахан кылааттарын киллэрбит Феврония Баишева уонна Семен Васильев сырдык ааттарыгар ууруохтара. Кэнсиэргэ бастыҥ коллективтар Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар аналлаах айымньыларынан кыттыахтара. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Саха сирэ ФМС суос үлэһиттэрэ махтанабыт аан дойдуга саха мошоттарын үлэлэрэ хайҕаныахтарын хайҕаналлар. Бу ускуство сайдыытыгар атаҕар турарыгар сүҥкэн кылааттаах дьоннорунан буолаллар. Уус Алдантан төрүттээх биллиилээх мошуттар Дмитрий Михайлович Никифоров Дабайаҥкы уонна Терентий Васильевич Аммоһап. Бүгүн кинилэр тустарынан түгэн кэрэһитэ рубрикаҕа көрүөххэйиҥ, сэргиэххэйиҥ. Үтүө сарсыарданнан күндү күөх экранның көрөөччүлэр. Мин Вера Никифорова диэммин Саха Республикатын аудиовизуальнай киинин архивиһабын. Саха норуотун искусствота үйэлэри уҥуордаан, бэйэтин төрүт үгэһинэн хаалан, уһулуччу уратытынан аан дойдуга биллэр. Искусство хас биирдии көрүҥэ туспа суолталаах, ол курдук норуоппа баай историятын көрдөрөр биир көрүҥүнэн муоһу кыһыы буолар. Бу көстөр түгэҥҥэ эһиги көрөҕүт, 1939 сыллаахха Москватааҕы кинохроника студията уһулан хаалларбыт кино дөкүмүөнүн сахалартан бастакы анал үөрэхтээх илиитигэр дэгиттэр талааннаах муосчуту Дмитрий Михайлович Никифоровы дабайааҥкыны. Дмитрий Михайлович 1909 сыллаахха Саха уобалаһын губернатора Иван Иванович Крафт соҕуруу үс киһини Москва үөрэттэргэ миэстэ ылбытын истэн приемҥа сылдьан үөрэнэ барарга көҥүл ылбыт. Кини оҥоһуктара араас таһымнаах быыстапкаларга көрдөрүллүбүт. Ол курдук 1926 сыллаахха Москваҕа Российскай наука академията 200 сылын бэлиэтээһинигэр Дмитрий Михайлович үлэтэ выставкаҕа кыттыбыт. Онно саха чулуу уолаттара Сидор Барахов, Анимпадий Сафронов Алампа уонна Алексей Иванов күндэ кыттыыны ылбыттара. Онтон бу эһиги көрөҕүт 1964 сыллаахха Илин Сибиирдээҕи киностудия уһулан хааларбыт киинэ түгэнин, биллиилээх муосчуту Саха АССР РСФСР народнай худуоһунньугун Илья Репин аатынан РСФСР государственнай бириэмийэтин лауреатын Терентий Васильевич Аммосов студеннары муоһа кыһан оҥорууга ымпыгар-чымпыгар үөрэтэрин. Терентий Васильевич 1912 сыллаахха Уус Алдан улууһугар Курбуһах нэһилиэгэр төрөөбүт. Анал үөрэҕэ суох эрээри, төрүттэрбит үйэлэр улаҕаларыттан аҕалбыт норуот илииннэн оҥоһуга муоһунан оҥоруу искусствотын баһылаабыт киһиннэн буолар. Маастар быһыытынан биир сүрүн уларытытынан Терентий Васильевич өрүү саҥаны көрдүүрэ, булбут суолунан харса суох иннин диэки баран иһэрэ. Кини муоска эрэ буолбакка, ону тэҥэ удьурҕайга, маска, көмүскэ кытта дэгиттэр маастар быһыытынан биллэр. Араас ньыманы мындырдык туһанан холмогор маастардарын курдук муоһу дьөлө хаһан, куруһубалыы нарын оһуору түһэрэрэ, рельефнэй объемнай үлэлэри, выжиганияны, уотунан сиэтини барытын тэҥинэн туттара. Кини хатыламмат ураты буочарынан буолар. Онто бу көстөр түгэҥҥэ биһи көрөбүт, Терентий Васильевич бэйэтэ оҥорбут саахыматынан саха биир чулуу худуоһунньугун Афанасий Николаевич Осиповтын оонньуу олорорун. Терентий Васильевич Аммосов биир дойдулааҕа ытык кырдьаҕас Аммосов бу курдук эппиттээх. Биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан Терентий Васильевич Аммосов үйэҕэ хаалар айымньытын муос оҥоһуктара көмүс курдук күлүмүрдүү алмаас таас буолан арылыйа, күн буолан сандаара туруохтуннар, ыччаты кэрэҕэ уһуйдуннар. Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, үөрэтиҥ, сэргээҥ. Кииммит сайтыгар киирэҥҥит элбэх интэриэһинэй, историческай, сэдэх киинэ докумуоннары көрөн ааһыаххытын сөп. Кинохроника Якутии диэн суруйдаххытына Дзен, Рутуб, Телеграм-каналларга биһигини булаҕыт. Эһиги түгэн кэрэһитин көрөн аастыгыт. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өтөх төҥүргэстээх, сур кэристээх, уруккутун билбэт киһи биллэн турар инникитэ суох. Историяны бүрүтүҥ доҕоттор. Онто билигин кэрэ индустриятыгар туһуламмыт тиэмэҕэ киирэбит. Дьоло бу Дьокуускайга улахан бизнес-форум ыытыллар турар. Бу туһунан биэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Global Якутия 25 бизнес-форум тэрийээччитэ, аан дойду таһымнаах маастар, тренер Мария Ви. Үтүө сарданан Мария. Үтүө сарданан. Дьэ бу тын улахан баайы глобальный диэххэ дии. Бизнес форум ыытыллар турар эбит. Сүрүн сылын-соругун, кимнээххэ туһуланарый, бастаан ол туһунан билиһиннэриэххэ. Бу бизнес-форум бастакытын улахан таһымҥа таххаар турар. Ол иннинэ биһиги хақ иһэригэр эмиэ ыытаһдьыппыт. Бэйэбит республиканскай курдук маннык масштабка ыытыллыбыта. Быйыл баҕас уже глобал диэн олох мировой масштабка таххан эрэбит. Бу бизнес бьюти форум диэн улахан тэриллии буолаары турар. Бу улахан тэриллиибит куорат иһигэр буолбакка, бу Нарада Виллачка буолаары турар. Бу форум чэрчитинэн туох араас тэрээһиннэр ыытыллалларый? Бу мероприятиеҕа как обычно икки аҥы араарабыт. Чемпионат болар онлайн онлайн форматтаах уонна бэйэтэ улахан мероприятие икки күннээх буолар. Ол иннинэ биһи биир эрэ күн ыытар этибит. Быйыл икки күннээх ыалай нарадаҕа сытаммыт ол бырааһынньыктыы бырааһынньыктыы ол итоги чемпионат ыытабыт, спикердар тахсан кэпсиэхтээхтэр, воркшоп, онно живой мастер-класстар буолаллар, бьюти мастердар бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрүөхтээхтэр. Ити курдук икки таһымнаах улахан мероприятие буолуохтаах. Билигин давно ыытылла турар дии. Онно дьэ туох ханнык хайысхаларга күөн көрсөллөрүй, күрэхтэһэллэрий кытааччылар? Бу биһи уже былырыын декабрьтан хаалаан бэлэмнэммиппит. Бу январьга Заявкалары хомуйаммыт түөрт направлениянан чемпионат ыыттыбыт, онлайн-чемпионат. Перманентный макияж, наращивание ресниц, макияж уонна массаж лица диэн. Ону эһиил эмиэ өссө элбэх гыныахпытын баҕарабыт. Бу иннинэ биһиги 12 10 сылга наращивание ресниц эрэ баарда. Онтон үс сыл ынараа өттүгэр перманент баар буолбута. Бу быйыл олох түөрт буоламмыт. Түөрдунтан тахса киһини бу хака хериттен да болбакка араас хириттен бу маннык хомуйаммыт бу чемпионатка кытта кэллилэр ол кыргыттар. Билигин буоллаҕына бэҕэһээ бүтэһигин үлэлэрин ыыппыттара. Онно билигин дьүүллүүр сүбэ буолуохтаах. Араас улуустан кытталлар дии. Араас улуус. Дьүүллүүр кимнээх баалларый уонна сүрүн ирдэбиллэри хайдах хайдахын ылыллар ол холобур макияж макияж. Хас биир направлениеҕа биһиги буоллаан куратордаахпыт, организатордаахпыт. Бу тэрим улахан мероприятияны бэйэм хоҕотоҕор ыыппаппын. Түөрт буолан ыытабыт. Виктория Рассвет билэргит буолуо, макияж куратора, организаторбыт Марфа Сандар, перманентный макияж направлениетын Надежды те Soul Garden директора, кини буола массаж лица улах улахан буоламмыт ол тэрийэммит. Быйыл буоллаҕына олох инновация киллэрдибит. Былырыын буоллаҕына биһиги бартын илиибитинэн бааллары туруорааччыбыт. Били Excel-га былыргылыы иин хоҕус быйыл буоллаҕына приложение атыыластыбыт. Онно киирэммит, онно кыргыттар загружают работы, онно онно баалларын ылыхтаахтар. Чытахчы күстää билэмнэнии барбыт эбитти. Да. Онутан ыҥырыылаах эксперттер кимнээх манна кэлиэхтэрэй? Ыҥырыылаах эксперттар биһиэхэ Францияттан кэлиэхтээхтэр, Россияттан, Москваттан кэлиэхтээхтэр, уонна звездный гость кэтээн олоробут. Звездный гость буоллаҕына бу Денис Карташов буолар. Бары визажистар билэр дьонноро кини кэлэн выступайдыахтаах спикер буолан, онно живой мастер-класс ыытыахтаах. Бээлэр оны организаторы Global Якутия диэннэр кэлиэхтээхтэр. Ханнык баҕарар форум, ханнык баҕарар тэрээһин тугу эрэ иһин биир бүтэһиккэ ытан таһаарыахтаах, тугу эрэ дьоҥҥо эһэргэҕэ тириэрдиэхтээх буоллаҕа дии, резолюция диэн буолар да, сыспа буоллахпына. Оннуга бу бизнес форуммут биһэнэ тугуй? Оннуттан саха дьонугар эргэтигэр тугу тириэрдиэҕэй? Биһи буоллаҕына бу мээнэҕэ ыыппаппыт һэ. Биллэн турар. Тоҕо диэтэххэ, биһиги кэрэ эйгэ үлэлиир дьоннор бэйэбит хаха херин хаха херигэр үлэлиир эмиэ маастардарбытын таһаарыахпытын баҕарабыт аан дойдуга. Олор биһиги бэйэбит бу тэрийээччилэр аан дойдуга таххаммыт эмиэ бэйэбит онно манна участвуйдуубут. Онтон биһи хахалар кыргыттарбытын көрөбүт, онно анаргы үлэлээхтэр хэп. Если сравнивать, мин Казахстан олор хаджыбытым, аан дойдуга эмиэ манна көрөбүн бу хайдах оҥороллорун. Ону көрдөхпүнэ олох биһиги хаха кыргыттара олох били олох тонко чувствует бу кэрэ кэрэни. Аха. Оннук баар. Ону хайдах биһиги кыргыттарбы бу хаха херигер маннык тахсыбаккалар үлэлии үлэлии олороллор чэ давай ол кинилэри түмэммит бу мировой мероприятияны ыытаммыт дьоннорго көрдөрүөххэ диэн. Оннук гынаммыт биһиги кыргыттар эрэ ол мировой масштабка таһаарбакка биһиги эрэ эйгэни уровень устуоҕун үлэлэрин үһэ уровеньга таһаарабыт. Оннук гынан биһиги кыргыттарбыт олох үһэ тахсаллар. Чахчы наһаа үчүгэйдии, оттон дьэ кырдьык дьэ саха уран харахтаах дии, бардын тонкайдык чувствуйдуур, билэр көрөр, өбүгэлэрбиттэн да кэлбит буолуон сөп дии, хааммытыгар бар диэххэ. Онон дьэ Мария Ылдьытаабыкар махтанабыт, онно бу тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа тыллахтын. Киһилээх күнү баҕарабыт, өссө даҕаны билсиэхпит диэххэ. Аны күндү көрөөччүлэрбит бизнес-форум бу кэрэ эйгэҕэ ыытыллаары турар, ону интэриэһиргии булаххыт нэһиги араас соцсетимнэргэ булуоххутун сөп, кулун тутар 12, 14 күннэригэр дьэ сүрүннээн улахан тэрээһиннэр ыытыллыахтара, ыҥырылаах ыалдьыттары киниэхэ Денис Карташев, Карташев кэлэн ыалдьыттыаҕа. Бу кулун тутарга ыытыллар дьэ кэрэҥ ардар күннэрин көрсө диэххэ. Николай Николаевич Чусовской СССР үрдүкү сүбэтин президиумун ыйааҕынан 1945 сыл ыам ыйын 31 күнүгэр батальонун хатабыллаахтык хамаандалааһынын өстөөхтөр кытта кыргыһыыларга хорсун дьоруойдуу быһыытын иһин гвардия капитана Чусовской Николай Николаевичка Сэбиэскэй Союз Дьоруойун аатын иҥэрбиттэрэ. 1910 сыллаахха ыам ыйын онус күнүгэр Куоча нэһилиэгэр Александровка Ленитигэр Ньурба улууһугар төрөөбүтэ. Кыһыл Армияҕа 1928 сыллаахха Дьокуускай военкоматынан ыҥырыллыбыта. Биэс кылаас үөрэхтээх, икки сыл хомсомуол ыстаастаах уол Саха национальнай байыаннай оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрэн, оскуолаҕа инструкторынан хаалбыта. 1931 сыллаахха салгыы Омскайдааҕы байыаннай пехотнай училищеҕа барбыта. Онно түөрт сыл үөрэнэн баран, Оһуобай Уһук Илиннээҕи армия стрелковай уонна танковай чаастарыгар хамандыыр дуоһунастарыгар сулууспалаабыта. 1944 сыл ыам ыйыттан сэриигэ кыттыбыта. Бастаан утаа Үһүс Украинскай фроҥҥа, онтон Бастакы Белорусскай фроҥҥа аатырбыт Ахсыс гвардейскай армия 57 стрелковай дивизиятын, 172 стрелковай полкатын, стрелковай батальонун хамандыырынан кыргыһыларга кыттыбыта. Батальон Молдавия, Украина, Польша сирдэрин босхолооһуҥҥа хорсуннук сэриилэспитэ. 1946 сыллаахха Николай Чусовской саппааска тахсан дойдутугар эргиллибитэ. Сотору кэминэн хат армияҕа ыҥырыллан Москуба куорат военкоматыгар сулууспалаабыта. Кэлин пенсияҕа тахсан баран Москубаҕа олорбута. 1977 сыллаахха от ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр олохтон туораабыта, Дьокуускайга көмүллүбүтэ. Күндүгүрэчлэрбит ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат. Кыайыы аҕа сылын көрсө, олунньу хүрбэ үһүс күнүттэн аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Кыайыы дьоно диэн электроннай сайта үлэтин саҕалаата. Бу Саха сириттэн төрүттээх аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылаахтарын түмэн, биир кэлим баазаны олохтуур ураты көҕүлээһин буолар. Бырайыакка ким баҕалаах кыттыан сөп, өскөтүн Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт аймахтаах, чугас дьонноох буоллаххытына, кинилэр туһунан Кыайыы дьоно бырайыакка киллэрэн сырдатыаххытын сөп. Эһиги киллэрбит кылааккыт, дьоруойдарбыт ааттарын, дьоруойдарбыт эрэ буолбакка эрэ, биһиги сэрии кыттыылаахтарын, тыыл бэтэрээннэрин үйэтитэргэ төһүү күүс буолуоҕа. Дьонон бу курдук бэйэҕит дьоҥҥутун, игин информацияларын, ахтыыларын бу сайтка киллэрин диэн ыҥырабыт. Оттон Кэбээйи улууһун Тыайа нэһилиэгэр олохтоох сынньалаҥ киинэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлии турар олохтоох нэһилиэнньэ көхтөөх кыттыытынан сыллата араас күрэстэргэ бастыҥнар ахсааннарыгар киирэллэр. Ырыаны тойугу үҥкүүнү өрө тутан чыпчааллары дабайаллар. Бу туһунан кэлэр материалга сиһилии көрүөҕүҥ. Тыайатааҕы сынньалаҥ киинэ аатыгар да этэ сылдьарын курдук олохтоохтору биир сиргэ түмэр сир. Манна нэһилиэнньэ түмсэн талаанын арыйар, туруктуун чэпчиир, бириэмэтин туһалаахтык атаарар. Бу эр бэртэрэ араас хайысхаларга таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Уһун үлэ күнүн кэнниттэн дууһалыын сынньана, бу сылаас дьиэҕэ утаппыттыы баҕаран кэлэллэр. Барыларын санааларын ырыаҕа таптал түмэр. Сибир улуу буолактара Тыайалар улуус үрдүнэн инники күөҥҥэ сылдьар ырыаһыттар. Үгүс тэрээһиннэргэ ситиһиилээхтик кытталлар, итиэннэ бэйэлэрин тэрээһиннэрин эмиэ үрдүк таһымҥа ыыталлар. Ааспыт 24 сылга бу кулууппут дьиэтэ үлэлээбитэ-хамсаабыта 75 сыллаах юбилейын билитэйпит. Ол чэрчитинэн араас хабааннаах тэрээһиннэри ыыппыппыт. Онтон биирин бэлиэтээн этэр буоллахпытына, ааҕар балаҕантан түмсүү кинигэр диэн кинигэ таһааттарбыппыт. Бу кинигэбит буоллаҕына ол кулууппут хайдах үлэлээбитин, туох дьоннор-сэргэлэр үлэлээн-хамсаан ааспыттарын сырдатар, кэрэһилиир кинигэ буолар. Онтуйбутун үөрүүлээх быһыыга-майгыга сүрэхтээммит, отой күн сирин көрдөрбүппүт. Иван Егорович Гуляев түмсүү сынньалаҥ киинин дириэктэринэн 2012 сыллаахтан үлэлиир. Олохтоох дьон көхтөөхтөрө киһи сүргэтин көтөҕөр, айар үлэҕэ кынаттыыр диэн билинэр. Бу кулууппут иһинэн нэһилиэнньэҕэ ыытыллар общественнай дөлөлөргө, культурнай тэрээһиннэрбитигэр биһиэхэ самый активныйдартан буолаллар Холунтан Женсовет, Иэйии Женсовет уонна Алаас эбээ түмсүүтэ баар уонна хаҥа тэриллибит Дьоҕур аҕа түмсүү диэн бааллар. Бу чуумпулаттан ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар, бэйэлэрин идеяларынан даҕаны тэрийэллэр, тэрилтэлэрбит да буоллуннар, бу дьыссааттарбыт, школаларбыт сүрдээх көхтөөхтөр, бэйэлэрэ холобура идеялааннар үчүгэй баҕайы, улахан баҕайы көхтөөх баҕайы тэрээһиннэри ыыталлар. Иннин туол нэһилиэнньэбит төһө да аҕыйах саннааҕын иһин көхтөөх диэн отон хайаан даҕаны билтэн этиэххэ наада. Аныгы кэмсиэринэн саҥаттан саҥа бырайыактар көлүөнэлэри холбууллар. Ким ырыа таһаарыан баҕалаахтарга, араас идиэйэлэри олоххо киллэрэр санаалаахтарга киин үлэһиттэрэ мэлдьи аһаҕастар. Ону таһынан тас улуустары киин куораты кытта бииргэ үлэлэһэллэрэ кэскиллээҕи кэрэһэлиир. Студеннары аҕалабыт. Иккитэ аҕалаһыртыбыт. Холобура, хореография отделениеттан үрдүкү курс студеннарын аҕаламмыт. Манна эмиэ Дьиэ биэрэбит, астарын-үөллэрин хааччыйабыт холобура уонна дьэ олорон эрэллэр тэрилтэлэргэ, оскуола оҕолоругар, детсад коллектива буоллун, школа коллектива буоллун, онно бэйэлэрин эрдэ заявкаларынан үҥкүү туруораллар, үөрэтэллэр. Уонна дьэ онтуйбутун бартын түмэммит биир улахан отчетнай концерт гынан кээһэбит нэһилиэнньэҕэ бэйэтэ эмиэ үчүгэй баҕайы үрдүк хаачыстыбалаах мероприятие буолар. Онтон сүрүнэ диэн ол нэһилиэнньэҕэ бэлэм материаллар хаалаллар. Иван Егорович бэлиэтииринэн, нэһилиэк түмсүүтүгэр олохтоох култуура киинэ сүҥкэн оруоллаах. Аны мэлдьи биир санаалаах сылдьарга нэһилиэнньэ баҕата инники күөҥҥэ турар. Нэһилиэнньэ бэйэтэ эмиэ холобура өйдүөн наада, бэйэбит холобура түмсүбэтэхпитинэ, бэйэбит тэрийбэтэхпитинэ, бэйэбит кыһаллыбатахпытына хайаан даҕаны туора табыллыахтаах, кыһалыннахпытына туора табыллыахтаах диэн ону өйдөөн тураннар оттон. Онтон бэйэбитигэр көбүлсүһэммит буоллаҕа дии холобура. Оннук кыһалыннахпытына оттон инник үчүгэй тэрээһиннэр, үчүгэй үлэлэр, таһаарыылаах үлэлэр табыллаллар диэн этэбин. Барыта үчүгэй буолуон иһин кырдьыгы этэр тоҕоостоох. Түмсүү сынньалаҥ киинин алаһа дьиэтэ төһө да саҥатыгын иһин бэйэтин кэмигэр сыыһа соҕус бырайыактанан хаарбах туруктанан сабыллан турар. Ол иһин күн бүгүн түмсүүлэр олохтоох спорт саалатыгар дьукаахтаһаллар. Өскөтүн алаһа дьиэлэрэ өрөмүөннэнэн үчүгэй туруктанара буоллар, үлэ тэтимэ өссө күүһүрүө турдаҕа. Бары эрэл инникигэ. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саҥа күн, Кэбээйи. Күндү көрөөччүлэрбит оттон эһиги барыбыт даҕаны кутун-сүрүн туппут Уо Дьулустаан сериалбыт бу нэдиэлэнэн түмүктэнэр. Онон хас биирдии сериятын дьэ бу нэдиэлэ устата долгуйа күүтүөхпүт турдаҕа дии. Бу Хобороос, Аҥар Харах, Ырыачай, Ньукуу, Ылдьаана таһуоҕа хайдах буолабыт диэн санаа киирэр курдук бу кинилэр биһиги олохторунан олорон кэллибит диэн он наһаа интэриэһинэй уонна бу сахалыы сериал ырыалара кэнсиэр үрдүк таһымҥа ааста олунньу сүлбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр ыытыллыбыта манна көрөөччүлэр сөбүлүүр артыыстарын көрөн ылбаҕай ырыаларын истэн олус астыннылар дуоһуйдулар бу кэнсиэртэн киирбит үп госпитальга эмтэнэр байыастарга Кэлээскэ ылалларыгар 100 000 солкуобайдаах сертификаты анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан күүс-көмө буолар саха волонтер хамсааһын тэрийээччитигэр Светлана Диодорова Лаврентьева биһиги хампаанньабыт генеральнай директора Олег Марков туттарда. Сөп, онон күндү көрөөччүлэрбит Уот Дьулустаан сериалын мин отой көрө иликпин диэххэ наада. Тоҕо диэтэргин мин сериал бара тахпытын кэннэ биир өрөбүл хыдаарымын барытын көрөн биһэбин. Оннугу кэтэһэтэбин. Били кэтэһэргин сөбүлээбэккин Кэтэһэрбин сөбүлээбэппин. Ол иһин барытын билигин НВК саха сыһырыыга хачайдыыбын. Онно хачайдаан киирэн бараммын сериалар диэн балаһаҕа киирэбин. Уонна балаһаны көрөн бараммын сүүрбэ сериятын барытын бу өрөбүллэргэ барытын отон икки күн иһигэр барытын көрөн биэхтээхпин. Оһол утуйбакка көрөрүн буолуо диэхтээхпин. Утуйбакка көрөбүн уонна барытын той маны ыытаммын көрүөхтээхпин диэммин бэйэбин Антриэне сериал мигите. Той бу эйхалох этергел спойлердаатым баһалаахтык кынгастык. Наһаа баҕа спойлер. Ылдьааныны биллиин ди. Наһаа баҕа кэпсиигин манна. Тайдар кулгахпын имиэхпин им баҕарабын. Барана. Оны ханыбын эти ылдьаан таах себе кини ити баайым кистээбитэ да буолуой ди. Аны ньукуу барахсаны эмиэ да буруйдаатылар ону дьэ бу киэһэ оттон билиэхпит дьэ хайдах буолар. Аны күндүгүрәшләбит. Кашыакка диэри этэҥҥэ Э, билигин булаҕана сюжеппытын көрөр эбиппит, көрөшлөппүт. Сериал туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Мин Бүөтүрдэххэ баран иһэммин Ылдьааныны көрбүтүм. Ылдьааныны да? Аа, кини убайын кытта арҕаа баска тугу эрэ хаһа дьидилэр. Ха. Сири хаһаллар этэ да? Сири. Ылдьааны көрөн баран турара. Оттон тойон куома сири хаһара. Ньукуу эбэтигэр Ылдьааналаах Кууһума тугу эрэ хаһа сылдьалларын көрбүтүн кэпсээтэ. Ол быыһыгар аҕын хараҕа эмиэ көрбүт эбит. Ыстапаан билигин да ойоҕун кимниин эрэ көрсүөлэһэр диэн уорбалыыр, уочараттаах кыыһырсыы кэннэ хамначчыттар дьиэлэригэр баран хонно. Ылдьаана аны атаҕын өлөрөн сытар, эмиэ отоһут Сүөдэр кэлэн барда. Ол эрээри Ылдьаана туохха барытыгар буоларын курдук Ньукууну буруйдаан тахсар. Хата ити Сүөкүлэ уолун ханна гынаргын толкуйда. Кини буруйдаах. Сүөкүлэ тойонтон Ньукууну Бүөтүрдээххэ ыытарыгар көрдөстө. Уол ийэтин таһыгар буолара ордугун эттэ. Аҥар харах уолу Бүөтүрдээххэ ыытарга сананна, Ньукуу дьылҕата быһаарылынна. Уол көһөн барда. Бүтүр кыдьаҕас, миниэхэ көмөлөһүөм. Балыктыыргар, айанныыргар, хомунаргар илии-атах буолуоҕум. Хобороос Ыстапааҥҥа хотуна кууһумалыын көмүстэрин кистээбиттэрин кэпсээтэ уонна ол көмүстэн ыларга кучуйда. Эн туйдун тугуйда? Кирбэйин ириме. Этебин де. Ыстапаан ону олус сэргии иһиттэ. Хобороос хотуна утуйа сыттаҕына киэргэлигэр ымсыыран тулуйбакка кэтэн көрдө. Ыстапаан эмиэ байарын эрэ туһунан саныыр, көҥүл диэн баай киһи диир. Талбытынан көҥүл сылдьар олоҥхоһут Охоноон Бүөтүрдээххэ тиийэн кэллэ, Боккуойа кэм да иитимньилээх олорбут диэн уланар. Охоноон аҥар харах сирэйин быһа охсубутун кэпсээтэ, ону Ньукуу истэн үөрдэ. Тото-хана аһаан баран Охоноон айыы бухатыыра Уот Дьулустаан туһунан олоҥхотун иһитиннэрдэ, Ньукуу олус сэргээн иһиттэ, олоҥхону өйүгэр оҥорон көрө олордо. Уот Дьулустаан кэлэн кини ийэтин Ырыачайы быыһыахтааҕын курдук санаата. Уот Дьулустаан барахсан күн күбэй ийэтин ай тойугун туойбута үһү. Ол кини итии сылаас хараҥытыттан Айталы хотун күлүм аллайбытынан үөрэн-көтөн тиллэн кэлбитэ. Хараҥа түүн буолбутун кэннэ Хоборостоох Ыстапаан кылааты уора кэллилэр. Өр гыммакка кистэммити хаһан ыллылар. Ырыачай түҥтэн хамсанан сотору-сотору Боккуойаны кыыһырдар ол аайы Ньуккуу ийэтин көмүскэһэ сатыыр. Боккуойа сүгүннээбэккэ уолчаан ийэтинээн олоҥхоһут Охонооҥҥо тиийдилэр, олордоругар көрдөстө илии-атах буолуохпут диир. Охоноон куораттан кэлиэр диэри олороллорун көҥүллээтэ. Ньуккуу улахан киһилии ийэтин көрөр-истэр хата Ырыачай уоскуйбут курдук. Ол эрээри Охоноон биир сиргэ таба олорбот. Ыаллары кэрийэн олоҥхолуур, куоракка киирдэҕинэ хаар тылыыр, онон Ньукулаахха кыстыыр сири булуналларыгар эттэ. Ылдьаана убайа Кууһума быстыбытын туһунан куһаҕан сурах кэллэ. Биллэн турар, бу сурах Ылдьаананы улаханнык соһутта, ыалдьар буолан бырастыылаһа барсыбата. Кууһума суох буолбутуттан хата Хобороос үөрдэ. Ыстапаан баайы тутта охсоору ыксыыр, онуоха Хобороос тугу да билбэтэҕэ буолан, кирийэн олоро түһэргэтэр. Сүөкүлэ оҕолорун көрсө Бүөтүрдээххэ кэллэ уонна дьоно барбыттарын иһиттэ. Бу бириэмэҕэ Ылдьаана дьоно кэллэхтэринэ арҕаа баска барар санаалаах, Хобороос ону долгуйа иһиттэ. Хотун баайын кистээбитин Миитэрэйгэ кэпсиэ диэн сэрэхэчийдэ, көмүс суох буолбутун билиэхтэрэ диэн буруйу атыҥҥа түһэрэр санааланна. Арҕаа баска тиийэммит, мин симэхтэрбин уонна мунньубут манньыаттарбын онно кистээбиппит. Ылдьаана аҥар харахха Кууһумалыын туох баар баайын-дуолун кистээбиттэрин туһунан билиннэ. Аҥар харах төһө да соһуйдар ойоҕун сорудаҕын толоруох буолла. Бу кэпсэтиини Хобороос истэн, эригэр Ыстапааҥҥа тыллыы оҕуста. Уорбут дьон быһыытынан тутуллуохпут диэн сэрэхэчийэллэр. Ньукуу ийэтинээн олоҥхоһут Охоноон балаҕаныгар олороллор. Уол куруук бухатыыр туһунан ыйытар, түүлүгэр уот Дьулустааны көрсөрүн, ийэтэ бухатыырдыын холбоһорун түһээн көрөр. Аҥар харах үөлээннээҕэр Бааһынай Сэмэҥҥэ ыалдьыттаата. Онно Микииттэ тойон тиийэн кэллэ, эр дьон оҕо-уруу туһунан кэпсэттилэр, Миитэрэйгэ төрөппүт уолгун үөрэттэрэ ыыт диэн сүбэлээтилэр. Кинилэр дойдуларыттан төрүттээх, үөрэхтээх Уйбаан диэн киһи баарын эттилэр. Көрдөө, көрдөө. Баар буолуоҕун дии. Эн да, мин да сири сотору тэннээр ини. Арҕаа баска аҥар харах кистэммит кылааты көрдүү тиийдэ да, булбата. Ылдьаана баар-суох баайа сүттэ, иэдээн буолла. Сериал салгытын бүгүн киэһэ биһиги ханаалбытыгар киэһэ 9 чааска көрүҥ. Ол сахтан айылҕа киһилиин биир кэлим алыптаах арахпат бар эбит биир ситим киһи да чэчик да күн диэки талаар Дьэ, оттон бүгүн киэһэ 9 чаастан сериалбытын эмиэ күүтэбит. Оттон сериал кэнниттэн көрөөччүлэрбит күргүөмүнэн сериал НВК диэн телеграм-ханаалга киирэннэр санааларын үллэстэллэр. Бу саҥа хас тахсыбыт серияны ырыталлар. Дьонно эмиэ олус интэриэһинэй хамсааһыннар буолаллар. Онон күндү көрөөччү өскөтүнэн киирэлик буоллаххытына, бу күөх экран көстөр QR-коду даҕайаҥҥын сериал, саха сериал НВК диэн телеграм-каналга киирэҥҥин суруттар диэн ыҥырабыт. Сөп күнү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ болгутугар махтанабыт. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, кыайыылаах хотуулаах буоллун, түбүктээх буолуҥ. Онон биллэн турар, дьонноох, дьоллоох буолуҥ, байанайдаах буолуҥ. Эген чэбдик туруктаах сылдьын, көрсүөххэ диэри.